Madiun. Dulang agak mati madon baik inilah sida. Iya, dulang agak kari niti sida. Dari beli lapar, beli panari pagelu batu niki kamate bedoa. Dari kekela bulan mati madon, bulan sungkau. Dari penting bulan mati madon, bulan sungkau. Dari milih ladang, milih pakari wae lonang, gini kamate medon. Dari betila bulan mati madon, kawe pedaguruk. Dari beteng bulan mati madon, kawe pedaguruk. Hadirin sekalian, sebelum acara demi acara kita mulaikan, kali ini kita mulaikan dengan acara pertama, yakni dengan acara pembuka cerita para pengunjung sekalian. Jari bajang nona sini. Selamat malam, Ibu Bapak yang hadir malam-malam ini. Sebelum saya mengatakan kata-kata, terlebih dulu saya minta maaf, beribu maaf. Apabila Tuan dan apabila sekalian, saya makan sedikit bunyian dengan perkataan, hormat Tuan, terima dengan kasihan. Selamat Tuan, selamat datang di alam yang gelap ini sehingga bisa menjadi terang. Kami dari anggota Temu Karya Tunggal Kayun yang kami lakukan cerita yang berjudul Margasih. Sekian dan selamat menyaksikan. Supaya mati. Biar banyak, biar banyak nak menjangan. Biar banyak, biar nak menjangan. Anak menjangan, anak menjangan, mana tempat di biar banyak melarang sayang. Asal suka boleh jadi. Dengan acara pembuka cerita para pengunjung sekalian. Dan kita beranjak ke acara berikutnya. Masih juga dalam bentukan ekstra demi ekstra para pengunjung sekalian. Dan bagaimana untuk ekstra ke berikutnya ini? Yakni dengan dua ekstra pelawak kami yang akan segera untuk membawakan dengan sebuah tembang-tembang manis ataupun dengan sebuah lagu-lagu terbaik daripada dua ekstra kami. Nah, kali ini, inilah. Berkemas-kemaslah untuk kedua ekstra pelawak kami yang akan segera untuk mempertunjukkan dengan sebuah tembang-tembangnya ataupun dengan sebuah alunan suara dari kedua-dua ekstra pelawak kami ini, para pengunjung sekalian. Melangkah dan berlaga, gaya dan binatang oleh kedua ekstra pelawak kami ini. Nah, inilah untuk kedua ekstra pelawak kami. Bismillah wa bihamdihi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memperkenalkan, nama saya Punti. Nama saya Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Bersakit-sakit dahulu, susah dahulu, baru kemudian berbahagia. kasih. Mane idap, mane idap, kangen senine dengan. Kali ini, terimalah untuk kedua adik-adik kami para hadirin sekalian. Mun belayar, mun belayar, gamaq kakaq eleq Sembiring. kita segera mempertunjukkan dengan sebuah tari tersebut, para pengunjung sekalian. Kali ini dia akan segera mempertunjukkan lagak dan gaya yang dibawakan oleh tiga putra kami ini. Sambil untuk membawakan dengan sebuah tari tersebut yang diberi nama dengan Tari Gomor. Hadirin sekalian. Nah, kali ini kami persembahkan dengan sebuah tari pertama, yakni dengan Tari Gomor. Bagaimana lagak dan gaya yang dibawakan oleh putra kami yang pertama ini? Dia mengayunkan tangannya, melangkahkan kakinya untuk maju mundur ke belakang, sambil membawakan dengan sebuah tari tersebut yang diberi nama dengan sebuah tari tradisional, Tari Gomor. Setelah hadirnya putra kami yang pertama ini, kemudian akan menyusul kembali, akan menyusul dengan putra kami yang kedua ini. Ini sudah berkemas-kemas dan bersiap untuk menghadir. Mari bersama. Bagaimana untuk kehadiran putra kami yang kedua ini? Sama sekali tidak ketinggalan lagak dan gaya yang dibawakan oleh putra kami yang kedua kalinya ini. Dia juga ikut bersama dengan putra pertama untuk mengayunkan tangannya, untuk melangkahkan kakinya untuk maju mundur ke belakang, sambil membawakan sebuah tari tradisionalnya, tari seni budaya yang diberi nama dengan Tari Gomor, hadirin sekalian. Nah, bagaimana untuk putra kami yang terakhir? Begitu juga dengan putra kami yang ketiga kalinya ini. Sama sekali tidak ketinggalan lagak dan gaya yang dibawakan oleh putra kami yang terakhir ini. Sambil untuk mengayunkan tangannya untuk mengajak rekannya membawa dengan sebuah tari-tari seni budayanya, tari-tari tradisionalnya yang diberi nama dengan Tari Gomor. Tari Gomor. Hadirin sekalian, selamat menikmati dan selamat menyaksikan. Sekali lagi, Bamos masuk. Naib. Nah, hadirin sekalian, marilah kita nikmati bersama dengan sebuah tari seni budaya. Tamaq mik tis baru. Yaitu dengan tari tradisional yang diberi nama dengan sebuah tari, tari gabor, para hadirin sekalian. Nah, kali ini kita beranjak ke berikutnya. Ekstra yang terakhir kali ini. Jadi dengan akan kami pertunjukkan dengan dua biduan kami akan segera untuk mempertunjukkan dengan sebuah tari atau dengan sebuah tembang manis. Kita kan sudah lama di dalam, Dinda. Bagaimana kata kita keluar? Baiklah, Yuda. Dalem pin kenyaman desa. Dalem pin gamaq kenyaman desa. Sekat lalo, kakak, sekat lalo, gamaq kakak bebuah mali. Sekat lalo, kakak, sekat lalo, gamaq kakak saq solah mali. Kadi taoq kedeli jari. Kadi taoq kedeli jari. Yaku talet, kakak, yaku talet, gamaq kakak araq setimpal. Kadi taoq samuni jari. Kadi taoq samuni jari. Yaku adet, kakak, yaku adet, gamaq kakak angen saq girang. Beli angin tepasang layang. Kali ini para hadirin sekalian, Patih Togog bersama Semar setelah menikah Raden Mas Panji Anom segera juga untuk diberi perintah oleh Raden Mas Panji Anom untuk kembali ke Kerajaan Keling untuk melapor ke Kerajaan Keling tentang pernikahannya Raden Mas Panji Anom bersama Cilinaya. Dia menunggu dan menanti kembalinya Paman Patih Togog bersama Semar. Apakah gerangannya di Kerajaan Keling? Justru itulah Raden Mas Panji Anom bersama Cilinaya juga bersama Raden Margasih siap dan menunggu kedatangannya kembalinya Togog bersama Semar dari Kerajaan Keling. Nah, sebelum kembali Patih Togog bersama Semar dari Kerajaan Keling, kali ini kita tinjau bagaimana bahwa Inaq Bangkol bersama Amaq Bangkol segera hadir untuk menunggu kedatangan Paman Patih tersebut. Inilah Amaq Bangkol, penghuni kerajaan, penghuni Kampung Kerang Jatun di hutan belantara. Apakah Amaq Bangkol tersebut ayahnya daripada Cilinaya atau tidak? Ini kita tinjau bagaimana selanjutnya cerita Kerajaan Margasih. Selamat menikmati dan selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiang perkenalkan, tiang punya nama, oleq malem niki tiang saq teparan aran Amaq Ambok. Tetu jaq endah Ambok. Ie bu teparan aran Amaq Ambok. Oleq baruq merariq, nyangke roh 27 kali ngkaran merariq. Ndeq kuah bae man araq asil. Wah kelelah ore betaletan. Laguq ndeq kuah bae man mauq asil. Berembe aran tan dengan betaletan sehingge kadang-kadang due tan bekacu jagung kan. Ite jaq tel kelaeq ke betaletan ndeq kuah bae iniq mauq. Iya salah. Mule ie model jage beneq-beneq laeq, ndeq maraq beneq nani jaq ke becat-becat bejari. Ndeq bau selabek-labek, entane tetaletan masih jari. Ya Allah, mane jaq temuriq-muriq entan betaletan masih bejari. Eh, andene ndeq araq tukang borong jaq uwah de penoq dunie seni siq nyah jari gangan. Ya salah, maka saq becat luq nyari aran nani jaq batur. Sere-sere taun 2019, inaq. Wah, ndeq bau tetanjaq-tanjaq jari. Nah, ndeq ketaon ie nine ie mame endah nani. In lamun inaq bangkol laeq jaq, wah, inaq gamaq, meru periris ruene. Makaq wah saq taun 2019 bu seksi jarian. Gare-gare Saudi. La ilah, aduh. Wah, inaq. An angkat meno tandang ke, laun ke terus angkat. Ih, ndeq ke masih gagah keno. Aduh. Masih sehat, karing-karing lime jaq balu masih bau takar. Wah, gah main-main. Walaupun jaq betunjang-tunjang, mane jaq adeng-adeng. Ngarep. Laguq ndeq kemane empuh inaq bangkol ni belain, nah. Anu mele lalo teladek makoan aran inaq bangkol seni. Taoq diriq ndeq idiq jari. Malik kan menintar lali-lali. Nangkol. Nangkol. Biar lai lapan. Ndeq mele tetelaq 27. Lamun mele telaq 27, ndeq mati aneh. Nangkol. Endah jaq selewoq seni sia. Sere seengat dengan ngentis-ngentis sere kedodoran. Ape jaq? Hei, bagaq ke si balu dare nani endah ke lueq pelesu. Taun 2019 taun lueq laloq dengan nine pelesu. Ya Allah. Aruan ariq mae. Nah. Nerue manusie saq ndeq naraq bae bau nandelan saq ndeq iniq bear asil. Pire taun pire balik aran betaletan ndeq iniq bear asil. Lelah doang ngajok. Oh, dan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Araq semame kete inaq amaq. Inaq gamaq. Kembe naran? Aran dare Agnes Monica. Aran perinaq Kinaq Rubaq. Kurang-kurang lamun mele bae toaq. Ni aran Inaq Rubaq asli. Isin dengan beroat, ine nime, kiri kanan. Araq. An. Lu ni semame. Halo, Kanda. Inaq. Tek sama laku, pin balik, sama ni lalu rue. Berembe rue. Tiba meni-meni, lalu manget. Ape? Mbe bae tok nek koloq manget, saq mene lalu potongan. Aneh. Aneh. Kembe ape angenem? Angkat dendeq jangan baru, baru pesenine aku, muq mele magitik. Araq beraye engka kuti eleq dengkur aran Kasim. Semaiq-maiq nene seksi lalo. Laeq waktu engke bedait ndeq nuah saq mene lalo beseksi nani aneh teruan. Lompo setendoang maraq rue laun sumur. Biarlah. Gigi doang nyengker lalo sandaq. Pas. Be, timaq meni rueng gigi pengas. Laguq ni bae ndeq oneq ketipan. Hah? Ibe alu asik. Ya, tetu. Aneh, mai. Asik. Mai mau ape angen, mai? Ya. Aku sim ketuan ape angen? Yau. Nani bareng-bareng. Sengaq saq kene. Asik, Yuni. Aku gampang. Halo, Kanda. Ane coba. Coba. Ada. Wah. Ane. Leger. Laun tepuk kembe bayang lai. Ape? Ape unimu? Hah? Ape unimu ngoloq? Ajaq kakaq ndeq ngoloq. Lamun mule ndeq ngoloq, lataq muqin dengan yaq keleleq. Mesti mum wadeng oleq dengan lueq. Ndeq kewadeng. Pacu-pacu. Pacu, sengaq lamun kaq wadeng, sengaq bagus lalo pemantok. Cobaan, mai. Lamun paran tetu bagus pemantok, mai. Segera melu ndeq bocor. Lain saq ni, jaq. Hah? Jangan macem-macem lah. Ari gawe kempuh bete jaq sugul nani. Wah, semai entah te besenang-senang ite. Au. Laguq meni, Kakaq. Araq senine nyebuk meni idap-idap kejaq. Kembeq jangke. Padu, dendeq girang maran lamun ndeq neman araq bukti. Pasti naraq. Dendeq petak. Lamun ndeq araq, ndeq meni angen idap rase goyang bae. Berembe angen, berembe angen. Oh, araq iping kuwi bian, iping ke nasi tekaken si gadang. Ane ape, Ren? Si beres, uni nane jari anu. Ini lalu kena nasi tekaken si gadang. Asal balik kelak, anu. Maka salah, salah, salah. Mongkol molet telak, so gelangan gigi sampah seno. Aneh, pada jak tetu. Mbe ie mai, aruaq mbai. Lah sing embe tokoh merariq. Ajaq, ate ndeq mele merariq sekeq. Hem kembeq. Tetu-tetu. Pacu-pacu sim todoh kuah merariq. Pacu. Ndeq kuah. Lamun araq bai nani harus seang. Pacu-pacu. Pacu. Ndeq meq nyesel. Ndeq ke nyesel. Ane nyedi. Nyedi. Wai. Nyedi. Nyedi. Aruaq nyedi. Peres. Alur peres-peres. Peres. Adeq maru kasoh. Nyedi aruaq nyedi. Lamun ndeq mele sakit dah. Nyedi. Nyedi. Bau. Man, keras. Aro, aro, bareh, bareh. Ampun kelelek, kesemame. Aro, aro, bareh. Oh, bareh. Nani mendeq angkat naen leman nete nyedi jaq. Tutuq mate misiq. Arah, arah. Baru muning kepacu, nyedi. Aku kelelah periap. Oleq lalo begawean leq tengaq gawah. Sampe ke anu. Walaupun jaq meno, laguq aku ndeq kedemen teparan-paran eno. Aku lamun ke ndeq uwah, bu ndeq uwah. Dadi wiaq koneq. Nyedi, nyedi, nyedi. Baju. Aoq, nyedi. Harus meseang kedoang nani, jaq. Nyedi. Aoq. Nyedi, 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 nyedi. Bareh tutuq mate, bareh. Nyedi. Ulang naen jadi dengan nine. Peh. Merarung periris siq keluarnya melalu. Amangkol. No, Kak. Ih. Kanda. Telang sekeq tewok due. Halo. Halo, sayang. Nah, nah, ini dah nih. Inilah istriku yang paling kucintai semua. Sekian lama kita berpisah, Kanda. Yo. Apakah Kanda masih ingat pada saya, Kanda? Oh, kalau dirimu jaq aku tak pernah lupa, walaupun setetes air hina. Kalau begitu, Kanda, mumpung Pandan Duri dekat dari sini, Kanda, di sanalah kita saling osok-osok bungkak, Kanda. Oh, Dinda, aku sanggup. Mari, kita berjalan jongkok, Dinda. Si pinati gama kakak gingku endi mili, gingku endi mili. Mun tepaksa isiq dengan toaq, sengaq kadang jari dengan inaq kance amaq. Momotku, mongku indang tansah uwah liwat, tansah uwah liwat. Bejanji, ya mau besumpah, seirup mau semati, pade nangis bareng-bareng. Ndaq ngeno, ndaq jangke pegaperangen, masih lueq jalan tegin bedait. Sang ne lemaq, sang ne sulit, mudahan tekicanin lamun endi si pinati. Si pinati gama kakak gingku endi mili, gingku endi mili. Mun tepaksa isiq dengan toaq, sengaq kadang jari leman inaq kance amaq. Wah. Mudah-mudahan gamaq pelot semame kan nih. Aneh kekenyering ke gamaq. Mok. Nah, nih. Nah. Solah kacamata. I love you, what, what. Hidupku lagi ketiban bintang, gemerlap cahya sinarnya terang. Dasar laguku lagu yang kebenaran. Aku ditemani gunakan empang. Hatiku senang, ora paham. Punya kekasih macam sampean. Orangnya murah, nggak perhitungan. Ngasih sewaan badan seempang. Aduh, ai kang pura demen sampean. Demennya pura Bang Waham. Inaq. Aneh ni taon ruge ni. Wah, ait, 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 ait. Kuase Allah, sai bae araq ngepe berangus lepas. Ape? Memparan aku berangus lepas. Hei, telain. Amangkong. Ndeq naraq bae gamaq dengan nine meni tandang naq pelai. Timaq amaq sirup nane mangkol. Engat keberaye kesalaeq-laeq suangi di sebaru. No. Mulai, wah, mulai. Terus. Ah, awak engat lalo Kalimantan pacar saya apa pujeringan. Hai. Nah, nane mitao nane. Araq endah beraye ke sasekean ngiri bajang. Subah aranan. Ya salah. Anu ndeq jandeq mate nudang kenekok balentai. Nu tetu-tetu, bae ne jaq nu nekok mate sampi. Kanda. Nah. Mbe kepeng? Kepeng ape ne? Mane ketaon ne ajin mako bisentun. Ndeq ketaon ajin mako murah, ndeq ketaon ajin mako mahal, saq penting araq beli. Ape yang beli? Araq bi pokok onane. Woi, yen model dengan nine taun 2019. Araq. Lamun nganti araq meleq, araq yang beli, woi, naq bawaq gati tarung anu. Araq yang beli laguq ndeq sembel baraq. Cobaan, araq yang beli laguq ndeq semeleq badaq, ndeq semeleq cerita. Ape yang beli? Anu yang beli. Anu ape? Ya, hai, ini gamaq. Aduh, wah, baik. Ape sangke beli badaq kemae cerite madiq kesat adaham kepeng benang. Ek beli anu. Ape ne? Ek beli sepetik. Ape aran meno? Nah, penampal-nampal jengkunu. Oh. Denang aran meno. Ape aran? Sepetai, aneh. Oh, hai. Papa saya lengek tersebut jano kejelangan. Ya. Nah, ni amangkol ngeraos-ngeraos kena lupaan pada karan ke si batur suangi. Jelas lupa. Sengaq laeq nu masih kanak. Nani wah toeq, mbah toaqam. Mau arang kele malam sanani sai, Dokter Anda Siti Ramah Negalo Ajang binti Ella Rukayah Coki Manohara Ayu Ting Ting nya jeplon nyentet wadi. Ya salah. Laguq araq aran kontek ka. Oh, ape aran kontek? Aran kontek ka artis saq populer-populer leq TV no, Vanessa Angel. Woi, naq gamaq. Delapan lapis sandal jaga umur. Nah, gini-gini, gendut-gendut gini, 80 juta. Sai bae lo asik, setengah juta bae mun ampoq araq dengan penyu. Ape? Setengah juta. Aku bae kan gratis. Mau kamu aku. Aduh, kelekak tunggak anu salaq uning kelek. Ampoq kancaan laeq sai merariq, luiq lalo utang ninaq ke, ampoq kancaan merariq anu no. Daran lalo angen. Dirasa pejeringan beka cekak merariq. Kadang mau, kadang mau jari semameng jari sopir. Wah, asik lalo, meq lo tekanggoq lalo. Subah endah masih keluiq opan, anane. Aneh. Walaupun nyak lueq open laguq ini melo tegemesan, lamun ndeq aku, coba kendeq periak kamu yaq tepiaq jari penampek ngembang-ngembang oleh pandan duren, ndeq gemes angkat, am. Meni tadahan, anak. Iye tadahan endah sai. Waktu engke merariq kance Amaq Bangkol laeq ih teparan aran menikah di bawah umur. No. Nani kelas sekeq setengah SD. Araq dengan sekolah kelas sekeq setengah SD? Saq setengah no jejebak sekolah entah tiang tulak. Oh. Ah, oh, iya pun papa saya lawu perak menah no mendarat tempat tegel-tegel, ndak dia mati ibu apa-apa. Semaiq-maiq nendeq manja. Biasalah. Ku bau nyale jok kalian can. Hai. Wah. Ai. Uli-uliku terus betian. Semaiq. Endiku sebal. Hai kita dengan sayang. Gare-gareku goyang di bawah pandang. Lai, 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 lai. Ampo aku si jalai. Abang jarang ule, aku jarang tepenungking. Ada, ada pelila. Hei, ha, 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 ha. Cak, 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 cak. Ha, ha. Nah. Ani jaq. Nah. Dengan dia. Ai, ai. Orang ani jaq. Apa? Hah? Hai dia. Hai dia. Sai dia. Sambe. Ani sai. Temoe lete boyaq mako kaen. Aja. Ya, lete. Karuan badaq, karuan badaq, bro. Nani kamu ape bu menen tambah pakaian? Haji. Sepatut kamu jadi contoh oleh anak bajang. Laguq. Eh, dia lain. What? Ani. Ani ye entan. Senina, belakang ndeq mule senina. Aduh, kan potong. Sekarang baik senina. Sai ni? Hah? Sai ni? Yau! Aku beketuan, sai no ni kene semame. Dia adalah suami saya. Yau, pira merariq, pira merariq. Kanda. Kanda. Iya. Milih, bilang. Wow! Oh, kesongel, laku nete taoq ape pun dengan lain, lalu lamun ni bae, ada bapak duku dah. Ni perlu bae. An, an, an. Ina, dipecah gigian. Cok, salaq lain. Mudah-mudahan malik kedapok, kedapok kemik kena den onggam gigian. Salaq lain demik. Angkal. Tak kelelek gagak bae nilai. Telaem. Dibeli. Ina. Aneh. Engke pergi dokter pesiaq bawa ke pondok kan. Lah, saya tahu bayar dia pesiaq. Ada pira bulan bawa dia? Aku 3 jam setengah. Side pira bulan apa dia tahu tebatuk tak? Aku nanin selai jelo. Laguq timaq selai jelo, laguq araq idapang gerek-gerek pos. Amangkon. Embe temangkat senine menti-menti lalo ke pengas gigi. Ya. Ya timbang-timbang nek tepiaq jari penampeng embang-embang pandan dure. Dendeq kene pengas. Lah sing kene kesulean sekeq. Ya arane nu teriq ndeq pengas. Lamun mule ndeq pengas ape bu nempas? Lamun nempas nu, yeruk dadah. Ini ya, iya arane teriq jamaq-jamaq. Baru apa salah dosaku sayang, cinta suci engkau buang-buang. Lihat dulu yang kuberikan, karena koyak, karena koyak. Baik. Dendeq sagirang saq bencun-cun. Lah sing iye entan dengan seneng, maka kamu jadi cemberut. Kamu nu, ora tandang toaq ndeq tao saq meno-meno. Nie nu bajang dengan selapuq gaye taun doang. Aoq, timaq kendeq tao. Semai kendeq tilan lain angen. Kanda. Anu macem entan ketaun doang. Biarlah. Ini anak petangis. Sai, bayahku ya, Pil. Anak. Beleq ah. Nangis, nangis. Nangis. Borong kan nangis. Borong kan nangis. Suara nek anak kaken doang, dia keten bekadu ni. Akan dendeq sama dia lalu grogi. Yang grogi nu semame kenu penges. Angkal. Pengis. Saya jarang tetu jakam saterune. Hah? Ndeq nape adi-adi ningrat aran. Oh. Laguq grogi uni. Agak uli tekawin laeq. Au. Isiq Pak Kadus ndeq pengulu. Aku kawin grogi. Ah, kengoneq-ngoneq kampung embokan senine merambung geranggang. Gawah lauq. Geranggang. Dengan gawah lauq eni. Ya, dendeq kene dengan lauq. Wah siap penyapa. Oh, siap. Wah siap penyapa Raden Panji sengaq wah mentangi. Ama angkon. Ibu. Kaji, kaji Raden. Keadaan di luar, Ibu. Kaji. Karena hari ini aku mengadakan persidangan bersama Ibu. Oh, lupa. Raden, dawet. Perayaan niki Raden. Kaji merasa seneng niki Raden, sengaq iye Bu Kaji seneng laloq sampe-sampe lupaq pelungguh de masih mensare baruq niki Raden, iye Bu Kaji beseneng-seneng niki Raden. Dawet lamun maraq nike Raden, Kaji nunasan. Kali ini, Ayah, silakan. Lamun maraq nike. Tunggulah kehadiranku, Ayah. karena aku untuk mengadakan persidangan bersama adikku Cilina ya, Ayah. Oh, dawek, Raden, dawek. Oh, tentu nama aku. Terima kasih, Ayah. Lupaq. Raden, dawek. Lupaq tanda araq sidang, kamu menurut Maq Angkol. Remeh rebaq-rebaq ate rohan Raden Panji ni, Maq Angkol. Eh, siap, siap, Maq Angkol, siap. Ini, Maq Angkol. Pukul dia. Jadi, Raden, jadi. Bagaimana, Ayah? Apakah Ayah sudah persiapan di persidangan ini, Ayah? Baiklah, kalau begitu, Ayah, aku akan perintahkan, yaitu istriku Cilina dengan putraku. Raden. Dawek, Raden, dawek. Baik itu. Dawek, Raden, dawek. Kaji sampun ngantos kirang pelungguh kaji niki, Raden. Kalau ini, terimalah Putri Dawek, Cilina. Dawek, kaji ngantos kirang pelungguh kaji niki, Dinda. Ibu. Ibu. Kaji, nun sampurayan niki, Raden. Bagaimana, Ibu? Apakah istriku Cilina sudah hadir? Nun sampurayan niki, Raden. Niki Putri Cilina wah hadir kance biye pelinggih niki, Raden. Baik, kalau begitu, Ibu, aku akan keluar. Perang niki, Raden. Ayah. Kaji, Raden, kaji, dawek. Bagaimana, Ayah? Apakah kalian semua sudah lama menanti kehadiranku, Ayah? Raden, dawek. Eh, ngoneq laloq kaji ngantos kirang pelungguh kaji niki, Raden, dawek. Bagus, Ayah. Aku sangat senang sekali, Ayah, karena kalian semua hadir di pertemuan ini, Ayah. Ampurayan Raden, dawek, maraq atur kaji saq seroro laloq. Bagaimana, Ayah? Amaq pelungguh dekaji niki, Raden. Merge kaji tekumpulan kance inaq-inaq pelungguh dekaji niki, Raden, nunasan. Napi baos pelungguh de niki, Raden, dawek? Kaji nunasan, Raden. Baik, Ayah. Nggih. Saya akan jelaskan untuk apa aku kumpulkan kalian semua di sini. Begini. Nunasan, Raden, dawek. Sebelum aku memberitahu apa guna aku kumpulkan kalian di sini, nah, aku ingin bertanya satu persatu terhadap kalian, Ayah. Oh, dawek, Raden, lamun maraq nike, kaji jawab, lamun kaji tao jawab niki, Raden, dawek. Begini, Ayah. Selama Ayah bersamaku dan istriku Cilinaya di tengah hutan ini, Ayah. Apakah Ayah pernah merasa kekurangan ataupun kecewa terhadapku, Ayah? Ampurayan Raden Dawek, selaeq kaji dede dengah, dende Cilinaya, sampe pelungguh bau bejangkepang kance anak kaji niki, Raden. Ndeq kaji uwah yaq merase kecewe, ndeq kaji uwah yaq merase kekurangan, melainkan cukup kance bahagie, seneng, susah seneng, kaji bareng-bareng kance dende Cilinaya niki, Raden. Walaupun jaq geres kaken kaji, ngilun geres kelor dende Cilinaya, baraq nike atur kaji niki, Raden Dawek. Terima kasih, Ayah. Nggih. Aku sangat puas dengan jawabanmu, Ayah. Bagaimana dengan kamu, istriku? Iya, ada apa, Kakang? Eh, teduk tedem baing kan. Selama kamu menikah dengan Kakang, Umbak baing. Pernahkah kamu merasa kecewa ataupun sakit hati terhadap Kakang? Tidak pernah, Kakang. Aku merasa bahagia menikah dengan Kakang. Terima kasih, istriku. Aku sangat bahagia sekali dengan jawaban kamu, istriku. Nunas sampurayang niki, Raden. Bagaimana, Ibu? Eh, bije pelinggih niki, Raden. Nangis doang. Sang itu mbak si inaq pengasuh niki, Raden. Ibu. Eh, nangkal. Ibu. Melen keluar. Telain. Melen mimi, aneh bayi. Bayi teno melen mimi. Laguq aku ndaraq mimi, Kang. Aneh. Ao. Hati-hati. Nyonya. Kamu ndeq tao beon. No, no, no. Itu putra kesayanganku, Ibu. Mimi, mimi. Oh, melen mimi. Aneh pemimi kebi. Enak kau lah nih. Eh. Bibi. Eh, Pak. Ampun, Gusti Prabu. Sambil kita menunggu, yaitu kedatangan Patih Togog bersama Semar. Nunas sampurayang niki, Raden, melen kelor. Kenapa, Ibu? Melen kelor punti bije. Tolong ambilkan pisang itu, Ibu. Aku. Punti, punti. Ibu. Telan selapuq niki, Raden. Bibi. Ya, Gusti Prabu. Sambil kita menunggu, yaitu Paman Patih Togog bersama Semar yang kuperintahkan untuk kembali melapor ke kerajaan Keling, Bibi. Nah, sambil kita menunggu, Bibi, bagaimana, Bibi? Kalau Bibi kuperintahkan untuk menghibur aku di sini, Bibi. Ampunkan, Gusti Prabu. Selama hamba di sini bersama Putri Cilinaya, tidak ada kekurangan bagi hamba, Gusti Prabu. Cukup aman saja, Gusti Prabu. Terima kasih, Bibi. Bibi, bagaimana kalau Bibi untuk menghibur aku dan istriku bersama putraku, Bibi? Baik, Gusti Prabu. Apapun permintaannya, Gusti Prabu, aku akan laksanakan agar Gusti Prabu itu senang hati, Gusti Prabu. Silakan, Bibi. Punti lilin ari mai punti ai. Punti lilin kaca mai punti ai. niki Raden. Bagaimana? Maraq base datu niki Raden, berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Ada sama rata niki Raden, laguq nunas sampuranya sering kedengah suara pelinggih niki Raden. Daweg Raden kaji ngiring, selaeq pelungguh bejangkepang kance dende Cilinaya niki Raden, ndeq kaji uwah dengah suara pelungguh de niki. Kaji nunasan, sang iya jage buneq tedem mayit kaji lamun kaji mate niki Raden daweg. Baik, Ayah. Kalau memang begitu, Ayah. Nunasan, daweg Raden. Aku akan laksanakan, Ayah. Mun kenyaman kuang wae niti kemari. Bagaimana, Ibu? Kaji merasa senang niki dengah suara pelungguh niki Raden daweg. niki Raden saq merase seneng bahagie idup sekeluarge maraq tadah niki Raden daweg. Laguq maraq atur kaji saq seroro laloq niki Raden daweg. Ndeq kaji paut tiaq kuat laloq yaq matur ojok pelungguh dekaji niki Raden daweg. Maraq atur kaji, kembeq makaq sampe mangkin Patih Togok saq kance Patih Semar niki saq pelungguh utusan, lalo maraq ojok tipaq mamiq pelungguh niki nenten araq tulak nyangker mangkin, wah pire jelo, wah pire malem niki Raden daweg, kaji nunasan Raden daweg. Ini yang saya tunggu-tunggu, Ayah. Nggih. Sudah lama aku menanti, yaitu Patih Togok bersama Semar untuk kembali ke hutan ini. Laporan apa yang dia bawa dari ayahku? Nah, iye siq kaji pikiran niki Raden daweg, napi an baos mamiq pelungguh deniki, andene matur Patih Togok saq kance Patih Semar, entan pelungguh deniki bejangkepang kance anak jajar lengkarang niki Raden daweg, bu berembe an baos mamiq pelungguh deniki Raden daweg, iye siq kaji pikiran niki Raden daweg. Itu juga yang mengganjal di pikiranku, Ayah. Nunas sampurayang niki Raden. Bagaimana itu? Kire-kire ndeq nale perjalanan niki tan besengkale amaq angkol. Aro, lamun saq meno jain angkol lariq, dendeq pikiran ojok keto. Yang penting nani yaq tantih sampe doang Patih Togok saq kance Patih Semar. Ape jage mauq hasilne saq wah lalo maraq ojok datu oleq kerajaan. Nah, jari nite nani yaq teantos ruen kedatengan Gusti Patih saq kancene due, saq teutusan isiq datu. Oh, lamun menurut Nana Mangkol. Ah, kena. Kire-kire laeq persidangan niki tetaq ngantih atau ya uli repuk nika Mangkol? Tileq repuk toq teq ngantih. Ape jage ruen hasil Patih Togok saq kance Patih Semar bareh. Lamun neq lakar te, ya, anu jauq Raden Panji, jaq ulin daraq tadah tite saq oleq tengaq gawah. Mudah-mudahan jauq kabar saq solah doang nika. Angkaq mudah-mudahan gamaq saq jauq kabar solah, adeq bayi anak te, adeq solah lulus tunjung lalo jok kerajaan, ande neq te tendikayan isiq datu, ya bareng-bareng jok istana. Huju, huju, tidak. Mele nyusu, mele nyusu. Baik, gamaq den. Nendah jaq inaq ayongen nene. Ape bunde ini pemimi edan. Huju, hati-hati, Bibi. Ndaraq mimi. Kuat lalo benge ucung. Ndaraq mimiin. Papikan, papikan. No, manja. Papuq kesekean no ya araq mimiin. No jadi nomor 14 juta. Eh, papikan nangis sebareh. Koa, koa. Oh ya. Koa. Yau, nangis sedih, papikan. Begini, Ayah. Gaji Raden. Sambil kita menunggu Patih Togok bersama Semar. Nunasan. Bagaimana kalau kita istirahat dulu sebentar? Oh, lamun maraq nike pendike pelungguh dia Raden daweg, ya kaji ngiring istirahat oleq dalem juluq niki Raden. Sementare kaji ya bersih-resih ruen leah niki laun ndeq taoq Gusti Patih Semar kance Patih Togok dateng bare-bare dateng lemang kerajaan niki. Daweg kaji ngiring istirahat niki Raden. Niki Raden daweg. Mangkin kaji mulian istirahat niki Raden. Ngeringing-ngeringing ada saq mesare bijem niki Raden. Daweg Raden daweg. Bagaimana kalau ibu yang melakukannya, Ibu? Oh, kaji. Iya, iya. Aro, lelah laloq ninaq pelungguh jaq kaji Raden. Ade pelungguh tebae saq selalu saq ngiring istirahat daweg Raden daweg. Baik, baik. Daweg kaji ngiring. Ane, embe je toaq kan? Dek toaq kan. Bagi kama ari beki nyame. Daweg Raden daweg kaji ngiring istirahat Raden daweg. Beki nyame kama ari sekali lendang. Si pinati kama ari kangen. Kangen kama ari. Hadirin yang berbahagia, kita tinggalkan dulu sejenak bagaimana nantinya Raden Mas Panji bersama Cilinaya dan juga Inaq Bangkul, Amaq Bangkul. Kembali kita akan melihat bagaimana situasi di Kerajaan Keling, di mana Sang Prabu Anom lagi resah dan gelisah menanti kehadiran putranya yang akan kembali. Pastilah, di mana Prabu Anom mengizinkan Raden Mas Panji untuk pergi berburu. Namun sudah satu bulan, Raden Mas Panji tidak pulang. Ketika itulah, di mana Ogong dan Semar diutus oleh Raden Panji untuk melapor ke istana. Nah, untuk lebih jelas dan lengkapnya, mari kita saksikan bersama-sama. Terimalah perintah dari Raja Keling. Kena kembalinya Togog bersama Semar dari pendiaman Raden Mas Panji Anom bersama Cilinaya. Yakni dengan Paman Patih Togog bersama Paman Patih Semar. Tapi sebelum Baginda Diraja Keling hadir untuk bertemu bersama Patih Togog bersama Semar, terimalah kedatangan Paman Patih Semar kembali di tengah hutan Belarima. Sebelum Togog bersama Semar, kali terimalah Amaq Pengasuh Diraja Keling. Inaq Pengasuh bersama Pengasuh. Kerja tugas penuhnya sebagai Amaq Pengasuh atau sebagai Inaq Pengasuh. Segala aktivitas Diraja Keling di kerajaan akan segera Inaq Pengasuh bersama Pengasuh dilaksanakan. Nah, inilah Amaq Pengasuh untuk membersihkan halaman di Kerajaan Keling. Halo. Sayang belo umur, sayang toaq. Sayang toaq, sayang kocet. Mawar. Sayang nepet, sayang dalem. Sayang dalem, sayang dalem. Mbe endah saru pengitap penengah. Jesel kebetoaqane. Saru pengitap kurang balung. Selaput teke kurang. Wah, nyalaq yane. Laput deq kurang segerah ke mati. Nah, ya nyesel betoaqne. Loang-loang jaung koceh si gitaq. Laguq loang jaung ndeq tao tamaan diriq. Kocet lalo. Lamun loang saq lain jaq tao tamaan diriq. Di kamai naq nyesel karan toaq. Laguq tiang berbeda dengan base Semaya ke base tiang. Dan base anu, apa aran, base Buktian, base Borong, lain ongkat. Lamun liwat kokoh, eleq gelanggang, bubet, ya. Lamun de ite kene, kakaq, lamun beraye kance, kakaq, bekancut, aoq ke bekancut tu nine. Lamun bagian Semaya jaq kance beraye menu nine. Kaq, ndeq dengecut, ie dengecut tu nine. Ie base nenie. Lamun makan tenggung isi ne. Kakaq. Mbe tame kakaq? Turut kakaq turut, ndaq delemes. Kanca latihan jaga kanca. Indah mengasuh juga. Takutkan taat untuk segala perintah Diraja Keling. Pada sementara Diraja Keling saat ini dalam keadaan marah-marah terhadap kedua paman Patih Tulung bersama Semar. Kenapa Diraja Keling marah terhadap kedua paman Patih Tulung? Kenapa putranya tidak kembali bersama kedua paman Patih? Kali ini kita tinjau bagaimana cerita selanjutnya. Jangka tengah jalan. Asik. Turut kakaq turut. Kakaq latihan. Pak, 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 tuh. Di layar ini. Ini nih, Kanjeng. Ini nih kelelah kita embat tian arah. Nu 9 bulan arah tian piran bae nganak. Ini nih, Kanjeng. Ama angko. Apa hari? Mbe mah lai? Kuang rase kelayandang telapuq dinge telapuq. Tak eprelah ni nani. Bu nani ndeq keman cukup nani. Kan ni kamu kayak kance nani. Apa, Kakak? Ade jari begoyang. Ai, aku jadi tukang. Silakan saja, Kakak. Oh. Dulu emang. Ani, saya ni. Ani. Kakak. Apa aranmu, Kakak? Apa pangkon? Kaji dah tu. Dan kaji merang siap niki Raden. Ani, saja niat. Apakah kamu sudah membersihkan di halaman ini? Wah, siap bersih niki, Raden. Wah, sampun lauk daye timubat, wah, cukup dengan aman, Raden. Bagus. Tapi kamu harus sambut kedatanganku dengan secara baik, dengan secara hormat, Paman. Daweg, Raden, ngantos niki, Raden. Baiklah, para hadirin sekalian, kali ini sebelum Diraja Keling hadir di dalam persidangan kembali ini, Raja Keling segera memerintahkan Paman Patih Tunggung bersama Paman Semar. Karena Paman Patih Tunggung bersama Semar segera dan segera menghadap kepada Diraja Keling. Karena dia diberi perintah oleh Raden Mas Panji Anom untuk segera melapor kepada Raja Keling tentang pernikahan putra Raja Keling yaitu Raden Mas Panji Anom. Justru itulah marah dan marahnya Raja Keling terhadap kedua paman patih tersebut. Kenapa putranya tidak kembali bersama kedua paman patih tersebut? Dah. Apa, Bagas? Jawab, Raden. Apakah kamu tahu atas kembalinya saya ini, Paman? Raden. Niki wah siap niki, Raden. Seperti tiang pelungguh tetap. Aku kembali di Kampung Garayanto tersebut. Ayo. Jawab. Atas perintah dari Raden Mas Panji Anom. Jawab. Untuk segera saya laporkan terhadap ayahnya, yaitu Raja Keling, tentang pernikahan Raden Mas Panji Anom bersama Cili Gani. Napi-napi base pelungguh tiang telah laksanakan, Raden. Baik. Sekarang kita sambut adikku Paman Patih Semar. Ayo. Awak, Raden. Silakan Dinda Patih Semar. Ibu, silakan duduk di sana, Ibu. Duduk. Aku malu dimarahin sama raja. Dan aku pun juga takut, Ibu. Dan kau, Ayah. Kaji. Dinda Patihku, kamu Patih Semar akan segera bersamaku. Gawat, Raden. Tenang, tiang ngiring, Raden. Terima kasih. Silakan Dinda Patih. Dinda Patih Semar. Kakang Patih Togog. Iya, Dinda Patih. Apakah kita berani untuk masuk ke dalam kedaton, Kakang? Dinda Patih Semar. Terpaksa dan terpaksa, Dinda. Ini pun juga utusan dan perintah dari putranya. Kita sudah melaksanakan tugas-tugas kita. Tapi ini masalah berat yang kita hadapi, Kakang Patih. Apakah kita berani untuk mengatakan apa yang sebenarnya terjadi dengan Raden Mas Panji? Dinda Patih Semar. Kita telah berusaha, Dinda Patih Semar. Kita sudah berusaha untuk melarang Raden Mas Panji Anom untuk menikah dengan Cilinaye. Tapi apa? Raden Mas Panji Anom tetap juga kuat atas pernikahannya. Itu apa pun takut, Raden Dinda Patih? Bukan masalah takut, Kakang Patih. Lalu bagaimana, Dinda Patih? Akan tetapi masalahnya yang begitu berat. Apalagi pernikahan ini mungkin Gusti Prabu tidak akan pernah menyetujuinya. Karena Cilinaye yang dinikahi oleh Raden Mas Panji, kita belum tahu asal usulnya. Apakah dia dari orang baik-baik atau bagaimana? Yang jelas kita temukan dia itu di tengah hutan bersama dengan orang Jajar Karang. Nah, justru itulah Dinda Patih Semar. Sebagaimana berikut, Dinda Patih, kita telah berusaha untuk melarangnya, Raden Mas Panji Anom, untuk menikah bersama Cilinaye. Kenapa Raden Mas Panji Anom tetap juga mau menikah dengan Cilinaya? Sedangkan Cilinaya adalah kita temui di tengah hutan, sebagaimana Dinda Patih katakan. Baik, jika memang demikian, Kakang Patih, bagaimana sekarang kita suruh Amang Pengasuh segera menghadap ke Gusti Prabu dan tahukan kedatangan kita kembali dari perburuan yang gagal ini. Benar. Amang Pengasuh. Kaji, Raden. Sekarang kamu masuk ke dalam kedaton, katakan, atau kamu, siapa saja yang kamu temukan di sana, ada prajurit jaga atau siapa? Katakan, kalau aku, Togog dan Semar sudah kembali dari perburuan. Begitu. Dawek, Raden. Silakan kamu berangkat. Silakan. Dawek. Nangkon. Kamu diam di sini. Oh. Kelihatannya kamu seksi sekali, Bibi. Hah? Iya, Raden. Ini beli baju dari mana kamu? Pasar. Di pasar? Seksi sekali kamu. Begini-gini banyak nasi saya, Raden. Siapa yang naksir kamu? Coba kamu jelaskan sama aku, siapa? Mau? Mana orangnya, mana? Yang ini, yang baju hitam. Bibi, seharusnya kamu tidak berpakaian seperti itu. Karena ini bisa saja merangsang birahi laki-laki. Itu sebabnya kaum wanita dilarang pakai pakaian yang transparan. Raden, saya pakaian gini, Raden, orang-orang semua merangsang, Raden. Raden. Oh, niki wah siap niki, Raden. Wah hadir, wah tuh selapuq niki, bahasene. Iya, wah hadir selapuq inaq bangkul, amaq bangkul. Raden pertama, Raden kedua, wah siap niki, Raden. Jadi bagaimana, Pak? Sudahkah kamu untuk beritahukan saya sudah kembali dari pemburuan, Pak? Yo, niki teng matur baru. Wah ngoneq, wah kaji, wah ngantos. Raden, kaji tiang niki, Raden. Bagaimana Dinda Patih? Sini kamu, sini, sini. Kaji, Raden. Kamu melapor tak sama siapa tadi di sana? Sama Raden, iki yang dengan Raden siapa? Raden siapa? Raden. Mahapatih, di sana kan ada banyak punggawa. Di Donara, lupa. Oh ya sudah. Sebentar, sebentar, Kakang Patih. Ini kelihatannya lucu sekali ini. Sama ini kan? Coba sini, Bibi, sini. Sini. Oh. Ada pesan dua-duanya. Ini istrinya kamu ya? Nggih, Raden. Oh, dapat dari mana kamu? Dari desa leman Semak, lekan Kemong gitu. Tapi karena kamu sebagai kepala rumah tangga, nggih, di kehidupan kamu berdua, jadi tolong jangan sampai terulang lagi istrimu pakai pakaian yang kayak gini. Coba lihat itu. Berpakaian tapi telanjang dia. Semuanya kelihatan itu, coba lihat. Anu dia bebas pulsa dia pembedan mele. Bibi, tapi maaf ya. Sebagai orang yang beragama Islam, kita harus menurut dengan ajaran syariat Islam. Wanita dilarang berpakai pakaian seperti ini. Bibi wanita apa laki-laki? Hah? Laki-laki. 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 Kamu harus bertanggung jawab. Nanti tetap tanggung jawab, tetap perintah dia. Kelak di hari peradilan kamu yang paling berat tanggung jawabnya. Kalau kamu biarkan istrimu berpakaian seperti itu. Oh, wah bebas pulsa ndeq to tante perintah dia. Apalagi nanti anak-anakmu lebih berat lagi tanggung jawabnya. Mungkin lagu nie, ite leman atas ni mele nie, leman bawah atas dong mele leman ni. Ini terbalik ini, Kakak. Ditanya lain, dia jawab lain. Ya sudah, kalau begitu Bibi, sini Bibi. Nanti Gusti Prabu hadir di sini, kita tunggu. Gusti Patih, suruq Neneq Berembuk, mati Neneq Berembuk. Semalam-malam, nengok sugu lentut. Sampai hati kamu, Wawan. Dinda Patih. Tentu sekali kita harus menyambut kedatangan Gusti Raja. Tapi secara baik, Gusti Patih. Paman Togog bersama dengan kamu, Paman Semar. Yuda. Bagaimana? Bagaimana, Paman? Apakah kalian sudah siap di persidangan atau di Paseban Agung ini, Paman? Sebagaimana berikut, Yang Mulia. Tadi telah kuperintahkan Abang Bagas untuk melapor tentang kembalinya saya, Yang Mulia. Baik, Paman. Kalau memang kalian sudah siap menunggu kehadiranku di Paseban Agung, Paman, aku akan segera hadir untuk memimpin persidangan ini, Paman. Baik. Terima kasih. Paman Togog bersama kamu semua. Bagaimana, Paman? Apakah kamu sudah bersihkan semua di Paseban Agung ini, Paman? Tentu sekali, Paman. Paman Togog bersama dengan kamu, Paman Semar. Dewi Patih, guna kukumpulkan kalian di Paseban Agung ini, Paman. Karena menurut laporan dari kalian berdua, aku masih merasa sedih atas terjadinya pernikahan anakku Raden Panji. Terlepas dari pengawasan kalian berdua, Paman Semar dan juga kamu, Paman Togog. Oleh karena itu, Paman, sekarang ini aku masih bersedih, Paman. Karena rupa-rupanya kamu lalai dalam menjaga anakku Raden Panji, Paman Togog, bersama kamu, Semar. Nunas ampura agung sinampura, Yang Mulia. Kami berdua bersama Dinda Patih Semar telah berusaha untuk melarangnya Raden Mas Panji Anom menikah bersama Cilinaya, Yang Mulia. Tapi apa gerangan sama Raden Mas Panji Anom? Segala saran-saran daripada kami berdua, Yang Mulia, Raden Mas Panji Anom tidak mau diterima, Yang Mulia. Paman Togog bersama kamu, Semar. Karena itu, dulu sebelum anakku Raden Panji berangkat dari sini, Paman, aku tugaskan kalian untuk menjaga dan mengawalnya. Apapun yang akan terjadi, Paman, itu di atas tanggung jawab kalian berdua, Paman. Tapi karena itu, Paman, sekarang yang terjadi sudah biarlah terjadi, Paman. Tapi aku ingin mendengar pendapat kalian berdua. Bagaimana cara kita supaya anakku Raden Panji bisa kembali di sini, Paman? Silakan. Bagaimana, Semar? Ampunkan hamba, Gusti Prabu. Menurut pendapat hamba, hamba memang sangat-sangat tidak setuju ketika Raden Mas Panji menikahi yang katanya putri, tapi sebutannya Cili. Ini kan terbalik. Terus? Cili itu artinya anak yang tidak punya siapa-siapa, akan tetapi diangkat oleh penunggu kebun barangkali di sana. Itu yang sebab hamba sangat-sangat tidak setuju ketika Raden Panji menikahinya. Nah, usul hamba, Gusti Prabu, mungkin Gusti Prabu juga bisa memikirkan bagaimana caranya kita memisahkan, yaitu Panji atau Raden Panji dengan Cilinaya. Bagaimana caranya? Hamba yakin Gusti Prabu mampu untuk memikirkan hal itu. Silakan, Gusti. Hanya itu pendapat hamba. Paman Semar, Kalau menurut saya, Paman, cara kita untuk memisahkan anakku Panji bersama dengan istrinya di sana, Paman, hanya dengan satu cara, Paman. Menurut saya begitu, Paman. Kamu kembali ke anakku Raden Panji ke dalam hutan sana, Paman Semar dan juga Togog. Dan katakan kepada anakku Panji bahwa aku di sini, di Kerajaan Keling sedang sakit, Paman. Dan tolong katakan bahwa suruh anakku Raden Panji untuk carikan obat hati menjangan putih, Paman. Setelah dia pergi, Paman, kamu bawa istrinya ke sini, Paman. Bagaimana, Paman? Menurut kamu berdua bagaimana, Paman Semar dengan Togog? Tepat sekali, Gusti Prabu. Tapi, menurut Kakang Patih, apakah layak Cilinaya kita bawa masuk ke istana? Kan itu tidak layak. Benar juga, Dinda Patih. Terus, maksud kamu bagaimana, Paman Semar? Begini saja, Gusti. Memang alasannya tepat sekali. Bahwa Gusti Prabu lagi sakit keras dan meminta Raden Mas Panji untuk mencarikan seekor kijang yang warnanya putih. Kita ambil hatinya untuk menjadi obat. Memang benar, Paman. Nah, tepat sekali, Gusti Prabu. Nah, setelah itu, kita pura-pura bawa, yaitu Putri Cilinaya, untuk menghadap langsung ke Baginda Raja. Itu di Gusti Prabu sendiri. Nah, tapi kita tidak usah bawa Cilinaya untuk menghadap. Bagaimana kalau misalnya ini usul hamba, kita bunuh saja di tepi hutan sana? Benar, Dinda Patih. Ini kan pas. Ini pas, pas juga rancangan kita, Dinda Patih. Bagaimana, Paman? Apakah rancangan kalian boleh aku pegang lagi? Dan bagaimana menurut kamu, Paman Semar? Karena dari awal aku sudah merasa tidak percaya kalau kalian mampu untuk menjalankan tugas ini, Paman. Kali ini, apa yang disabdakan oleh Baginda tidak mungkin sia-sia. Hamba dan Kakang Patih akan mempertaruhkan nyawa dan jiwa raga kami demi untuk menjalankan tugas yang satu ini lagi. Bagus, Paman. Kalau kali ini kalian berdua gagal lagi, jangan harap kalian akan masih hidup di sini, Paman. Aku akan suruh para algojoku untuk membunuh kalian, Paman. Kalau tugas yang satu ini tidak berjalan dengan sesuai yang kita rencanakan ini, Paman. Tapi sebelum itu, Paman, sebelum kalian berangkat menuju anakku, menemui anakku Raden Panji, Paman, sekarang aku akan mengutus di antara kalian berdua untuk menjemput Paman Pengasuh, bahwa nanti dia yang ikut bersama kalian berdua masuk ke dalam hutan sana. Kira-kira siapa yang akan sanggup untuk pergi menjemput Paman Pengasuhku, Paman Semar dan juga Togog? Bagaimana, Dinda Patih Semar? Gusti Prabu sendiri yang tentukan di antara kami berdua. Hamba siap, mungkin Kanda Patih juga siap. Tapi mungkin yang lebih tua itu lebih pas. Baik, Paman. Kalau macam begitu, seperti itu, Paman. Macam mana lah? Sekarang, biar aku yang putuskan bahwa kakangmu Togog yang akan pergi untuk menjemput Paman Pengasuhku, Paman Semar. Itu yang paling tepat, Gusti. Baik, Paman. Mari, kalau begitu, Togog, sekarang aku tugaskan kamu untuk jemput Paman Pengasuhku dulu, Paman Togog. Baiklah, Yang Mulia. Segala atas perintah Yang Mulia, kami akan laksanakan dengan sebaik-baiknya, Yang Mulia. Dinda Patih Semar dan Paman Pengasuh, silakan istirahat. Mari, Paman, kita istirahat dulu, Paman. Aku akan segera menjemputnya, Yang Mulia. Paman? Suara apa ini? Jangan coba-coba kamu menyamar, Paman. Kalau memang kamu menjawab panggilan saya ini, Paman? Coba kamu jawab yang jujur, Paman. Iya. Kayak tong kiri, Paman. Paman. Makanya kamu ini siapa, Paman? Paman. Iya. Coba kamu jawab yang benar, Paman. Yang jujur dengan panggilan saya ini, Paman. Saya dimarahin oleh Yang Mulia ini, Paman. Jangan-jangan kemarahan saya nanti saya limpahkan kepada kamu, Paman. Sai jaq ngempo-ngempo leman luah nuah? Iya. Saya, Paman. Ya, saya siapa? Dari mana? Saya. Dan mau ke mana? Mau pakai siapa? Paman, saya, Paman. Sangke sai side? Mbe lemaq? Suatu ketika aku pulang dari kerja. Aku lihat kamu tiada di sini. Hai paman kami, cepatlah kemari. Saya sudah lama menunggu di sini. La ilaha illallah. Nani jaq memang mulai ya ketahuan kedoang. Benar, Raden. Iya, kalau kamu sudah kenal, kamu coba kamu jawab. Tunggulah sebentar, Tuan di luar, diamlah di dalam, menjaga rumah. Senina tiang, dia manule, senina tiang, lalu mupu. Bagus, Bapak, bagus. Suatu ketika aku pun kerja. Aku lihat kamu tiada di sini, ya paman kami. Cepatlah kemari, saya sudah lama menunggu di sini. Sebentarlah Tuan, saya di jalan, biarlah di jalan. Sebelum dua belum. Bagus, saya ngempo-ngempo baru nuna. Saya. Jangan. Jangan begitu. Sebentar. Jangan ngamuk kamu, duduk di dalam. Jangan ngamuk-ngamuk, nanti saya potong kamu punya leher. Assalamualaikum. Ya doang lain. Pek, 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 pek. Pek, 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 pek. Lain. Ngone-ngone aja pola kukeng. Dua kali, tiga kali nanti. Oh, bahaya. Ini berbahaya. Aku lihat, aku lihat. Ada rotan. Ada apa? Hah? Ada apa dengan saya? Nak berongken jah. Lah makan apa-apa. Aduh, aduh. Bali. Perong. Assalamualaikum warahmatullahi. Sebentar. Saya mau kasih tahu saya. Saya mau cerita saya punya nama supaya orang-orang di sini tahu nama saya. Nama saya di malam ini saya bernama Raden Kiai Kliang Haji Lalu Lewat. Tapi di mana yang empuk-empuk itu ya? Mana? Mana dia yang empuk-empuk itu, ah? Apa ya cara nyanyi ya? Beda je boyaq anan ya. Boyaq cara nyanyian doang mah. Cubi-cubitan, oh, cubi-cubitan. Senggol-senggolan, oh, senggol-senggolan. Genit-genit, gadis sekarang. Kalau dicubit katanya. Cubi-cubitan, oh, cubi-cubitan. Nah, ni jaq bedait kance cewek ni. Ah, bisa tabeh lo. Sene juluan dulu. Mbet, mbet gerak ah. Wah. Oh, salah. Lamun guru cara aneh, cara sepeda. Halo. Halo, cewek manis. Ah, boleh saya numpang tanya? Hah? Kira-kira bengkok. Dek, Dek, boleh saya numpang tanya? Adek dari mana? Mau ke mana? Ya, belum ngono doang, patung dong. Paran dirine soleh lalu berdiri luar ya, bro. Di masa cewek-cewek, lalu melet kita aja. Lillah. Kelingkingnya manis mateng. Manis berong kelingking kanak seni. Semain ni badeke. Segera nak nong kelelek ni manis. Karena ini si colek dengan baru. Karena ndak colek dengan ndak colek. No, ini kalau ini si colek. Kodok lalu naran mustahil, naran dia. Hei, sana. Aku lihat tadi, aku lihat kamu, aku kira kamu wanina, tapi ternyata kamu wan mama. Hei, mau ke mana? Samdako jaga. Wow. Ah, bahasa Cina. Mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana? Ayo, ni mending ngelawan. Mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana? Ah, sedua keraan sekedikan. Dengan mbe ni? Cina. Kalau Cina, saya biasa beli di Cina. Saya tambang batu bara di Cina. Apa ni bahasa Cina aku? Seo. Haiya. Haiya. Ai, you ayang datang dari mana? Ya, you ni. Wah, ini. Eh, banyak ketahuan kamu di sekolah. Eh. Apa? Saya? Kenapa? Oh, mentang-mentang saya di apa? Apa? Kamu ngempuk-ngempuk baru. Kamu ngempuk. Ini. Orang kita jual jadi gigi lo tenda, tapi saya dijual. Apa kata Bu? Apa kata Bu? Tidak ada. Maaf. Sini kau, Bu. Merah, Raden. Rupanya kamu Ya, Raden. Kena sampuraya, Raden. Jangan duduk di. Yo. Oh, sorry, sorry, sorry. Saya tidak sengaja, saya sedia. Ya, Raden. Apa kau bilang tadi, Paman? Tadi dia suruh saya, Raden. Siapa, Paman? Inu. Kamu jangan menjual nama orang, Paman. Merah, Raden. Apa itu mermer? Sini kamu. Sini, sini kamu. Eh, sini. Angkat dulu dia. Cepat, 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 cepat. Ada apa? Ada apa? Cepat. Raden ndak marah? Saya tidak marah. Oh, bagus. Hei! Yo, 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 yo. No, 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 no. Mau ke mana kamu, ha? Setengah ini bener. Mau ke mana kamu? Mau ke mana? Kamu kira aku tak bisa kejar kamu ya, Paman? Sini kamu, ke sini. Ya, Raden. Depan. Oh, mau sih. Rupanya kamu yang kurang ajar. Bakal nyari. Apa bakal? Kau idap menuju. Ya, sakit. Udah nyari ada nasi. Oh, kamu lagi keras ya? Ah. Oh, kamu kurang ajar ya? Bukan, ini ada saya. Kok terus-terus bawa kawan kamu? Aku kira takut gak kawanmu? Bukan kawan ini, saya punya adik. Apa? Saya punya adik ini, saya punya adik. Ini saya punya adik ini. Biar kamu tuh rasa, Paman. Kepalamu saya pecahkan, Paman. Nah, lalu ketemu dia nih. Tahu dulu, dulu. Orang kan udah besilat, baru anak seni ini. Besilat kan dengan asing. Kamu bagi upah dia, saudaramu. Ya, Raden. Ini, Raden. Yang mana suka kamu? Ini yang merah. Iya. Aku katakan, kamu upah adikmu, Paman. Oh, adik, iya. Kena sampuraya, Raden. Sikit. Kenapa sedikit, Paman? Coba ya, ambil. Ya, lengkap. Ambil satu, Paman. Oh, satu. Lah dari guru. Bagi saudara kamu. Guru Cek. Ah, makasih, Adik, ya. Wah, wah, nengah. Wah. Wah. Kenapa kamu kembalikan, Paman? Sudah. Coba, coba, coba kamu kasih dia, Wan. Allah. Cepat. Ah, sudah. Yo. Katanya kamu sudah bagi dia, Paman. Tapi kan ini dia bawa, Paman. Astagfirullahaladzim. Perangki wong jedemak, saya mah. Coba, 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 cepat, Paman. Aduh. Mah. Sudah. Sudah kamu kasih dia, Wan? Benar, Raden. Yo, kenapa kamu pegang itu? Supaya sama. Coba sini kamu. Iya. Ah! Tahu lo sakit mesak nih. Yo. Kenapa kamu ribut di sana, Wan? Hah? Kenapa kamu ribut? Ada saya goret begini, saya goret begini. Sini kamu, sana, sana. Iya. Ah! Ah! Iya, iya. Ah, barang dan saya sakit tahu. Ini sakit dunia. Kenapa dengan itu, Paman? Apa kamu bisik-bisik, Paman? Tak ada, saya korek-korek begini dia. Eh, rupanya sudah berapa tahun kamu, Paman, ya, tinggalkan saya? Rupanya ini kamu, perguruan kamu ya, untuk melawan sama saya ya? Oh, tidak, Raden. Tapi kenapa kayak begini kamu pintar sekali, Paman? Dia yang ngajar saya, Raden. Siapa, Paman? Dia. Dia siapa? Ini. Tunjuk! Saya tidak ada tahu ada satu, Paman. Inu. Yang mana? Inu. Tadi sebelum dia saya masuk ke sana, dia gojok-gojok saya punya perut. Oh, sekarang dia repuk rapat saya punya penyalin. Tapi besok awas, kita bersiap. Ben gawe. Ai enak. Rupanya itu yang kamu dapat pengetahuan, Paman. Tidak, Raden. Pergi kamu jauh-jauh, Paman, melawan sama saya, Paman. Sudah sampuraya, Raden Haji. Sudah sampuraya, Raden Haji. Sudah kukatakan, minta maaf itu Paman gampang. Dia ngisap, Raden. Dia ngisap, Raden. Sudah sampuraya, Raden. Hei! Ini mencoreng nama baik saya, Paman, kayu kayak begini, Paman. Kenapa ada muntung di depannya, Raden? Ya, Raden. Saya minta maaf, Raden. Minta maaf terus kamu ya? Iya, Raden. Tapi kenyataannya kamu melawan terus, Paman. Saya kamu kembali di sini, Paman. Saya tidak tahu tadi, Raden. Apa tidak tahu, Paman? Saya tidak tempe. Paman, apakah masyarakat ini akan butuh kamu atau dengan saya? Tentu, tentu. Katakan. Tanya dia, Paman. Hah? Jadi kalau Raden, tapi ikut saya? Tapi kamu jangan bisik-bisik, tanya yang jujur kamu. Masyarakat ini ikut kamu atau ikut saya, Paman? Tentu. Benar, Paman. No, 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 kamu ndeq mau jaje lah baru. Assalamualaikum, ibu, bapak-bapak. Saya diusir pergi. Bapak mau ikut nggak? Mau ikut nggak? No, nggih unin dengan. Apa? Nggih unin. Coba. Tetap. Coba kamu yang jelas-jelas, Bapak. Mau ikut saya, ibu bapak? Sudah hormat saya dicakap nggih. No. Hei! Oh, dia nih. Yo, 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 yo. Berani kamu ya? Ah, berani ya? Bukan. Berani. Ah, ya, Raden. Jadi sudah dengar, Raden? Aku tidak percaya, Paman. Coba, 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 Raden. Coba, coba kamu tanya dia, Paman. Tanya masyarakat tuh ikut saya atau kamu, Paman. Mau ikut saya atau tidak? Mau ikut saya atau tidak? Saya nggak bisa ikut dia ini, nah. Hei! Kita salin. Ribut-ribut, Paman? Salin. Kita salin. Oh. Rupanya ini yang membela kamu ya? Iya. Biar begini. Oh, ini beri prima. Ya, Raden. Oh, ini pembela kamu ya? Coba dengar, Raden. Coba, coba. Mau ikut saya tidak? Tidak. Bisa saya. Mau ikut saya? Tidak. Oh. Ndeq laeq ku bepisah unin dengan. Sudahlah, Paman. Ah, Raden. Aku merasa senang juga, walaupun berapa tahun kita tidak pernah berjumpa, Paman. Iya, Raden. Iya. Tapi untuk pada malam hari ini, Paman, ya, Raden, kita berjumpa. Raden. Bagaimana keadaan kamu di luar negeri sana, Paman? Oh, masalah niki, Raden. Iya, Paman. Semua aman, adil. Begitu? Ya. Bagus, Paman. Bagus. Bagus kau bilang. Enggak kena bagus. Habis kamu kayak ikut-ikutin bilang saya. Bukan namanya. Oke. Oke, oke lah, Paman. Oke. Oke, oke, oke. Jangan ikut. Ya. Sekediq orang. Ya, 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 Raden, ya. Paman, dengar, Paman. Ya, Raden. Iya. Ai enam. Ya, Raden. Aku rasa, Paman. Ya. Aku rasa tidak tega, Paman, memukul kamu terus-menerus. Aku teringat, aku teringat, Paman. Benar, Raden. Teringat siapa, Raden? Aku teringat mukanya seperti kamu juga, Paman. Siapa kira-kira, Paman? Siapa, Raden, kira-kira? Hah? Siapa muka serupa saya? Halus, manis, mancung. Bibirnya kecil, ya. Semeton. Si saya, Raden. Benar juga apa yang dibilang kamu, Paman. Adik saudara saya, Paman. Moga-mogi di alam sana, Paman, adikku tetap terang benderang, Paman. Wah, aman atau sehat walafiat. Amin. Tapi kenapa kamu tidak pernah berjumpa dengan adik saya, Paman? Nah, iya, muk beda, Raden. Saya ke timur ndak ada, saya ke barat ndak ada. Saya ke atas pun ndak ada, saya ke bawah pun ndak ada. Rupanya adikku sudah mendahului kamu, Paman. Pantasan saya di belakang terus. Tapi sekarang, Paman, untuk mengganti saudara saya, Paman. Hah? Untuk menemani kamu siapa, Paman? Agak-agak siapa, Raden? Kira-kira. Karena kami telah diperintahkan oleh Baginda Raja, Paman. Oh, jadi untuk kembali kita ke tempatnya Raden Mas Panji. Bagaimana kalau si Raden Panji? Yo. Bukan. Siapa ya? Siapa? Licos. Oh, Licos. Tangan kamu jangan kayak di mata saya, Man. Pikir kena Licos yang tuh dengan. Saya ngeraos sama Raden, saya bukan ngeraos sama dia, kan? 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 Hei! Yo. Sekarang yang empuk-empuk. Ya, yo. Terus kamu terus, terus, terus melanggar saya, Paman. Pada lo kebelik. Kagak pada kebelik dunia. Kenapa, Wan? Oke. Aja, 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 Raden. Aja, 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 Raden. Nah, kalau begitu, Raden, tapi dia pemalu, Raden. Tunggu. Raden sembunyi. Nah, begini, Paman. Ya. Karena Baginda Diraja, Paman, membutuhkan kami berdua untuk bersama kamu juga, Paman. Untuk mengikut atas kembalinya saya diperintah. Ya, Raden. Nggih, Raden. Raden Mas Panji, Paman. Meran, dawuq, Raden, dawuq. Oke lah, Paman. Sila, Raden, sila. Jemputkan saudara kamu. Iya, Raden. Silakan, Paman. Licos! Cepat kamu keluar sebelum saya naik, saya punya tangga tinggi ke atas-atas. Teduk, ya, apa pemilik uni? Apa yang ketahuan? Licos! Woi, bukan pelung doang, berpeset, udah. Segerah ni apa-apa ni muni ya? Hah? Segerah ni apa-apa ni? Jangan kau kasih takut aku sebelum aku gedek. Licos! Nanti kan. Ah! Licos! Cepat keluar! Nanti gede. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Kita Indonesia merdeka. Merdeka! Merdeka! Selamat bedait, saya Icos aran. Nah, eka masih karan Icos leq dae. Dai mete baru. Ngempok idap kentokan ya. Ah, ini Jepang. Jepang punya pemerintah. Ane mbe taoq buaq jas sugul ne. Dengan tedem-tedem bedodok. Masih logam. Lewat, basong, mbe taoq. Ane. Sebentar dulu, sebentar. Ini nggak kanakan nih. Maru payu jelo Ahad jok penenduri. Ane wakane. Otik. Belai. Banyak yang lalu. Raja, raja ini, raja dia datang tu. Masih belum bonot ni. Balai. Raja no, no. Apa tengok-tengok? Hah? Ipin WC. Hei, Paman! Coba ke sini sebentar sebelum saya gedak. Tolong dekat kemari. Diam! Tos! Sai aran Ipin kance jari tu. Majung sai Ipin ne. Lepas ne sampine. Apa kau bilang? Hah? Apa kau bilang sama saya? Hah? Kau bilang apa sama saya? Hah? Hah? Nganjak duen cucuk. Oh, salah. Ini telang mati. Hei, duduk. Sebelum saya Rama Kumbara. Pedang bertubi-tubi di depan, di belakang, di kiri, di kanan, semua ada. Tapi si dokter dia. Cepat ke sini. Cepat sebelum saya gedak. Tolong gamaku. Cepat. Tolong gamaku. Maka meniru kance jari maekan. Berapa kali saya panggil kamu, kenapa kamu ndak sugul? Hah? Kenapa kamu ndak takut sama saya? Hah? Coba lihat mataku melenong. Ini pertanda saya sudah gedak. Kan begitu kan? Hah? Dia bahasa Indonesia nu. Hei, Pak! Ngone-ngone maru leq tampah no sing kita. Apa dia bilang? Hah? Apa dia bilang? Kau bilang saya godek kah? Kau bilang saya godek kah? Hah? Hah? Kau bilang saya godek kah? Hah? Astaga. Senjata api ini. Dapatkan mai wah, wah ngaruh kembali tak ini. Ane beta usah gagah no. Kau punya senjata, saya punya senjata ini. Kami logaman deh, peluru kendali deh. Apa bodoh lah gua. Mana kepeng dia, mah? Dari kepeng dia, mah. Lu tolang. Mah, mah. Mah, mah. Mari, mah. Mah, mah. Mah. Mari, mah. Apire tolak, apire. Lu. Ane apa tane terine? Maka tolong rara kena kode tiup. Iya deh. Raden. Nah, sampuraya, Raden. Woi. Woi. Raja, raja. Ada apa? Hah? Keras anak kancut ini, aneh, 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 naik dapat naik. Enggak ada sing ngelawan dia. Dia sih kena kisah. Tahu jaga darah tinggi ni, latihan bapak sabun. Eh, si kena kis nyalak ini. Hei! Ke sini! Pertama peluru no gede. Eh, sakaken tembak sepi ya. Aku nih tembak. No, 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 no. Eh, ngarep pelurune tuh balik ke aku. Nih, bakat mate semerian nih. Nih, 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 mate kok bakat di sini, no, no. Saya suruh jelek, Mas, tuh balik main. Gemes bapak seni, ya. Woi, meni semeton. Nih! Ah, sakayur sakedok lalu di rengah, bakar kan dengah, tepok di rengah. Ade! Tuh, meni semeton. Kendaunnya pelik, ay. Ita nih. Langsung. Karo ni tulen-tulen ni, udah kayu, udah batu, udah air, ni kan sekolah. Dia mau suruh sekolah sangka sina, amaq melae. Kodek selapuq tas, kodoan tas senane. Gede sekolah ni kodek. Sekolah. Langsung. Bulan kembe? Hah? Bulan kembe? Satu itulah ngadeg kejok tu kena turi. Ih. Hei, ih. Bodoh. Macam apa? Apa itu? Ini namanya huruf apa? Ambil. Ini, ini. Ini apa namanya? Rama sudah dekelak nih. Ih. Saya mikir. Yang punya tian ada dua ini apa nama? Yang punya tuan rupa ada tiannya dua ini apa namanya? Agak balak kena pohon yang mangan lah singan. Aduh, iya sama runin dengan sepengantin nuwun. Maling yang paling balen. Kakak maling dia, lelah nanik entah bila balik doang. Iya, Kang. Aduh, teh, teh, lalu teh. Aduh, susah deh dengan dia sekolah teh. Lalu menghadap teh. Tahu dia menghadap? Ini makan. Ih, kalah-kalah dengan sepi ya. Saya tahu menghadap, Bares. Sampai. Ya, menghadap tuh, Raden. Eh, nenek kaji. Ayo, juluan. Muhammad, la haula wala quwwata. Lemaq. Kata titip goreng. Tang dia gede gedok tuh. Lemaq lalu. Tuh, menghadap kance Raden. Oh, payu, payu, lalu, boyaq Raden. Aduh, aja jarang ngarang. Aduh, aduh, aduh. Wah, bayar, aduh. Aduh, wah, meri. Dia mimpi leun aja. Eh, menghadap. Lah, sing ngantuk apa, Mbok? Enggak. Dia udah pelatih. Ya. Oh, ente, ente. Aduh, mulai nih gedok, mulai mangan sih. Dah. Dia mangan. Eh, lu menghadap. Saya itu. Itu yang namanya Raden. Raden. Raden, Raden anu, Raden Batu Tameng. Sai. Batu tameng. Ah, mana? Kena sampura ya, Raden. Bagus. Bagus. Kenapa kamu cepat terlambat, ah? Hei! Weh! Berani kamu ya? Hah? Ende, ende. Mau ini ya? Mau minta ini ya? Mau ini ya? Lawan, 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 lawan. Mau ini ya? Sabar. Aduh. Hah? Sekarang kalau terus-menerus kurang ajar, Paman. Mungkin saya pecahkan ini, Paman. Kenapa sama-sama ribut, ah? Ini namanya Siskameling, semua nanti saya plet-plet nanti. Kamu ini apa, Paman, ah? Apa-apa aja, Bu. Saya RPKD. Ya, kuat deh RPKD. Saya. Hei, kamu kenal tak apa yang kamu sebut? Kuat RPKD. Yang kuat tekan RPKD. Apa tak kuat? Lelah. Lelah tunggah isi semeriq dia lah. Kakang Togok, Dinda Patih Semar. Ini cecunguk-cunguk dari mana ini? Aku merasa tidak bisa untuk mengatasinya, Dinda Semar. Hah? Silakan untuk bantu Kakang Prabu, Kakang Togok Semar. Beben, main doang. Hoi. Hoi. Apa rumah sih? Berani kamu? Tidak. Sini, sini, sini. Ya. Kamu juga sini. Kamu juga sini. Anja. Hei! Hei! Aja, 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 aja. Aja, aja. Kakang Togok. Sebaiknya kita perintahkan dua orang ini untuk menghibur kita dengan adu rotan ini. Bagus. Oh, iya, bagus. Menu, raga menu. Eh, berani kamu? Nggih. Saya berani. Lawan ini, lawan ini. Lawan. Saya, saya, mari. Saya. Maukah kamu? Silakan, Dinda Semar. Aja. Sini. Hanya rapatane. Hei! Kurang ajar kamu. Ya, lah singan SD dah sekolah dah ini kurang ajar tuh. Berarti kamu tidak pernah sekolah, ya? Oh, nih, coba lalu jual-jual apa ndeq mau sekolah jok ke anu, Matahara. Makanya merapat ke sini kamu, aku tidak akan ngapa-ngapain kamu. Iya, makanya jangan ke sini kamu. Ya doang, arah paling. Awas. Mare peluru nyasar, mare. Nah, kamu. Kamu salah aku. Salah bakal. Sorry, sorry, Raden. Sorry. Kakang Togok. Sebaiknya kita segera berangkat saja untuk menyingkat waktu. Baik. Baiklah, Dinda Patih Semar. Paman. Iya, Raden. Kita berempat, Paman. Loh, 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 mau ngapain kamu? Lah, singane ya tau, ngene, tahun 10. Di mana? Salah dia. Aneh kojoh ni, aneh. Muhammad lah. Hah? Muhammad, coba ke sini, dem neken. Kenapa dengan Muhammadnya? Uli makan dia tengkejut nanti jojok dengan. Entenan. Coba ulang, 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 ulang. Ulang, ulang. Muhammad. Sudah. Ya. Aja setan. Oh, bikin malu. Eh. Iya, Raden. Itu betul-betul dia tidak berani melawan kamu adu rotan itu. Dan bani. Ini namanya padu dari tanah air. Dari mana kamu? Dari Amerika. Oh, jauh sekali. Oh, memang jauh saya datang. Berarti bisa bahasa Amerika? Oh, jangankan Amerika, Uni Soviet, Jepun, Belanda, semua saya. Coba contohkan satu bahasa Amerika itu bagaimana? Ayo. Amerika? Ya. Hi. I like speak English. Itu bahasa Inggris. Iya. Coba. Belum lagi Jermannya. I like bahasa Inggris is to Jerman. Oh. You understand? Araq Spain. Bahasa Jerman? Ayo, bahasa Jerman bagaimana? Kan wah, baru bahasa Jerman ini lo ketahuan dia sekolah tuh dengan bahasa Jerman. Iya, makanya. Ayo jelaskan, bagaimana caranya, coba. Jerman ke Jepun. Bahasa Jepun. Ah, iya, iya, Jepun. Dah selapuq mele, nah, seperti ini. Ya, si Debes sekolah di SD selapuq suruh tuh. Oh. Hadiah. Ha, sudah mana? Artinya? Apa artinya? Artinya apa, apa, apa? Itu dewa ketua maka itu bejawab, maksudnya. Ya, apa artinya apa ini, itu apa? Saya ketua no ya bejawab. Apa? Mulai dia jelas dia. Apa artinya? Hah? Ane, bahasa anu, terus sedinai ane, ketuan kemai. Ayo mana, Pak? Bahasa mana? Bahasa Tanjung Luar. Ayo coba. Bahasa Tanjung Luar. Makanya telunjukmu itu. Mulu prekenan. Ayo mana? Bahasa Tanjung Luarnya apa? Ayo. Darua Bilala. Apa? Darua Bilala. Darua Bi. Dia bilang. Dia bilang apa? Di sini tidak ada belalang. Benar. Oh! Aku sama dia tidak beli. Iya, orang ngarung dia. Artinya yang tadi itu apa? Pas baru saya langaken. Tapi telunjukmu ngarah ke saya. Ndeq, paling belum bentuk landung merebut muka wah tejo side. Ah, kurang ajar lagi kamu nunjuk saya. Ini kuah menonton. Lo, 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 lagi kamu. Lo, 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 lo. Bapak. Bicara lo, lo. Dia duduk, pare. Bahasa mana lagi yang kamu kuasai? Saya semua. Ya, tadi baru, kan bahasa India, bahasa Arab. Ah, bahasa Arab, ayo. Bahasa Sumbawa, bahasa Jawa. Loh, semuanya kamu bisa? Saya beli di mana-mana. Hebat saudaramu ini. Oh, jadi guru juga. Lu diam. Saya punya guru. Ayo, mana bahasanya? Katanya kamu besar di mana-mana, berarti semua bahasa kamu kuasai. Yes. Oh, yes. I like speak English, I like speak mana-mana. Bahasa Suangi, bahasa Mendore, bahasa Sakra, bahasa Mana bahasa Suangi, ayo, bahasa Suangi, Pak. Ayo. Ini kamu tidak bisa? Lamun mendidih saya beli di Suangi. Nah, sini lah, nu. Nah, nah, nu, sini tekerian bahasa tengah. Kalau kamu bahasa mana saja yang kamu kuasai? Bahasa, anu, bahasa Ujung Pandang, Sulawesi. Sulawesi, ayo, mana? Saya mau dengar. Ketuk-ketuk di Tarayo. Besaran sedikit suaranya. Ketuk di Tarayo. Pada bahasa Bugis seno. Apa, apa? Ketuk-ketuk di Tarayo, kau rekener. Ya, mele ni ketahuan bahasa Raden. Keduk-keduk ke bareng kakak keniru sih uning kena. Nah, makanya kamu telunjuk aku. Oh, tebaraq bahasa artinya mele tebaraq. Tapi itu. Tapi. Artinya tadi itu apa? Manuk ya beteluk, neketok-ketok, milinjok do petara. Ini masa? Yang lain kamu, yang lain, yang lain. Bahasa Papua. Ayo. Tadi kah? Asal lah makan tajam. Dia bahasa apa itu? Papua. Bukan. Apa? Bahasa Bega. Saya beli di beleke. Weh, ada keciprek. Artinya tadi itu apa? Lagi lamu lagi kongol asal lama kata yang. Asa julu ya pemerang. Dia salah. Apa kamu ni? Pret. Sok selapuq bahasa. Raden. Doang lagu ni kita kan. Ambun teketean maraq ambun, ambun, ambun. Bahasa yang lain ayo, yang mana lagi? Yang mana lagi? Sampai. Bahasa mana lagi yang kamu kuasai? Mana? Bahasa Inggris. Iya, iya, ayo, ayo. I'm in the region in Genceng. Masa bahasa Inggris ada rejing, rejing apa? Eh, lamun bahasa Inggris, an ing. Ayo. Baiklah, Dinda Patih Semar. Kita jalan saja, Pak. Dah. Ya, Raden. Kalau ngelawak sampai pagi pun habis. Ya, mana ada bahasa Inggris? Ese, ese Inggris. Sila, Raden. Ya. Bagaimana sebagai berikutnya kita telah diperintahkan oleh Baginda Raja. Sekarang bagaimana, kita akan lanjutkan saja perjalanan kita kembali ke Baik, Kakak. Mari kita berangkat. Kalau begitu kita berangkat, Paman. Pada ini masa kita berjalan. Paman, Paman tidak bawa bekal, Paman? Berar, Raden, tahu. Haji Wirid. Bawa pisangnya buat bekal kita di perjalanan. Berar, Raden. Menuju di mana yang pasti, supaya senang kami rasa dalam hati. Ada ini masa, ayo kita berjalan. Kayaknya kita sudah sampai, Kakang. Kalau memang kita sudah sampai, kita tunggu saja sebelum kita menghadap pada Raden Mas Panji Anom. Dinda Patih Semar. Wah, kita sudah sampai. Meran, Patih. Kalau begitu, kamu segera masuk, temui Raden Panji. Ya. Meran, Raden. Katakan, aku Togok, aku Semar dan Togok sudah. Meran, Ratu Patih. Cepat, cepat. Ya, aku rindu, aku rindu. Ampurayan Raden. Kaji ngelining-lining uleq kebon, ternyate basung saq belang niki mancer gati ongkat, berarti araq temue jage dateng ataupun maraq perasaan kaji niki, Raden. Salah satu Patih Togok saq kance Patih Semar, ie jage tulak leman kerajaan tutusan isiq mamiq pelungguh niki Raden Dawek, maraq niki atur kaji Dawek Raden. Bahwa saya bersama Dinda Semar kembali untuk menghadap pada Raden Panji. Kalau begitu, Ayah, coba Ayah dan Ibu keluar untuk memeriksa apakah Patih Togok bersama Semar datang untuk membuat laporan ke saya. Eh, Amaq Angkor, basong sebelang no nolong, lu pisan jari seberaq au. Kamu, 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 itu. Apa ini? Satu turis. Nah. Hai. Waduh, makan dia kebelet si tsunami, ya, no. Hai. Hai. Lu lamu, segera ne cakiran. Lalu, segera ne cewek meni. Dia mah. Segera ne dengan orang putih ni. Kami beli lo kelengek-lengen. Nah. Yalah. Saya pedian dia, Cos. Enggak, enggak, dan lawan ini. Apa ndak lawan? Rayu. Betul, kenuan. Halo. Halo. What is your name? My name is Vanessa Angel. My name Lewat. You like? You like? Hey, I like. You like berkapung sama saya? I like. Ya, bahasa Inggris dulu. I turis. Wah, betiang. Kenapa ya? Saya bukan turis. Kandang. Korek kalu murah penuh. Lah, itu bahaya bekedaun. Eh, saya side, kelenge-lenge. Ya. Siapa? Sa. Ini. Araq siq tanda-tanda kance saq due no. Amaq Angkol. Selenge-lenge jadi ketanda laguq saq due no siq tanda. Solah-solah no. Yang mana? Yang mana? No, solah-solah no. Oh, itu semua saya punya pengaret bembek. Ini lalo, nah, pengaret bembek yang ngeri solah. Ya, saya adalah kepalanya. Kepala bembek. Duh, gimana ini, Pak? Ane kebejajahan ke mas saya. Ini lalo, nak ya pembantu ngeri solah. Kalau kau mau sama saya, sakre saya punya. Au. Perawak bokelor, you punya. Enggak biar perlu kekurusan. Walaupun saya kurus, saya pemantol 90 kali, saya pun boleh juga. Eh, kebeli tolang lengan. Inilah aku bilang. Eh. Apa? Ya! Aduh, apa? Amaq Angkol. Aduh. Lamun selenge-lenge ni jen ndete urut selaku araq siq tanda. Hao. Tilain. Ane cepet tok tali. Jangan ke sana, ke sini lainnya. Tilain. Lainnya. Tilain. Ini lainnya. Ya. Ane lamun aku jendara tapi tegang. Aku dong ini mau. Mana-mana aja mati pasti sendiri. Lamun aku aja. Kut, kut, kut. Pakaian India. Ham kam ham iku soralo. Tum ka ho ma tu tu ga. Lah, kali ini anak berong nu belelo. Anu nu jengkal menengah langkang. Ya. Ham kam kurai. Kut, kut, hutai. Ada apa? Terus? Eh, lain. Lah mulai nyerita. Araq temui mau, em tebing kepeng. Ah, em tebing kepeng. Em. Ini. Apa aja dia? Engke bi aparan keterak ganjal-ganjal. Ini Angkol. Lain. Maaf, Raden. Oh, araq, iya, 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 Raden, minta maaf. Araq temui em tebing kepeng. Halo. No, tebing kepeng. Em, kenapa tebing ini seperti banteng, banteng hitam? Di sini very good, di sini no good. Di sini, laguq di sini araq tambah demak. Di sini punya apa-apa semai, semai, semai. Ah, lurus sekali dua, hadapan bersedekah. Ya. Saya bukan berdemak, cuma muter sedikit. Aduh, sekali dua. Iya. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Begini, Dek, saya mau numpang nunggang, eh, numpang tanya. Wah, baru kegerakan. Ini ibu-ibu punya suami atau? Saya masih perawan ting-ting. Punya bebalu? Perawan, perawan ting-ting. Oh, dunia. Bebalu. Semua bebalu. Masih gadis, masih gadis. Oh, bagus. Oh, gemes nama amaq dia. Gara bahasa keranting langsung. Mele tebeliang rokok. Mele tebeliang rokok. Oh, atik sebelah gelo beliang rokok, au. Rokok apa mele? Ngopi endah, kopi loeq. Araq apa kopi, kopi loeq, au. Lah, belaku jendela tambah lantur, nu inaq tambah lantur. Oh, ini ibunya. Dia bernama Agnes Monica. Yes, saya adalah Rico Tampati. Tadi oke, apa beli kuning? Hai, Kacong. Ini bukan Kacong, kan? Lenge dan apa? Seni, nah. Laila, ruan macam. Solah. On beli itu pegondang. Pegondang tuh beli nih. Au. Ini apa? Saq bolot-bolot nih. Solan. Yau. Ada. Ya. Ya, demo kamu. Ini lalu namanya perkosa. Aduh, lain perkosa merung bembeq. Araq boyaq kayu. Elah. Ya, ke bembeq apa? Elah. Hai pemuda tampan. Kau memang pemuda yang tampan rupawan. Tetapi jangan selalu menggoda merayu wanita yang lima segalanya. Borong untuk beliang rokok. Angkat untuk beliang rokok. Ama. Iya, pembatok. Oh, mangka nama lain lalu penilaian sapi dia. Sai jane, Epi? Ajan. Masya Allah. Dia adalah, saya adalah pisaknya. Ah, kenapa pisaq? Ndeq kuat caleg-caleg, Cang. Ya! Ada yang bilayan. Telain. Lamun aku je balu, Kak. Lamun sane je dare. Mene wantah, Mai. Mai denger raos julu pemukakat, dah. Mbe taoq Raden Panji? Oh. Oh, berarti temui setante-ante no. Nun sampun ayang niki, Raden. Siapa itu? Salaq perkiraan kini ke Raden, kenang ke terune berangan niki kaji. Terus, Ibu? Buk semaya abi amaq ama beliang rokok hasil kelalu beselingkuh. Laguq ternyata badeq keje anu niki Raden. Paman Patih Togok keje Paman Patih Semar. Laguq araq kance nendah. Ao. Payu mate beliang rokok. Diri doang anak meong garong tie, no. Oh, tentu. Aku di sini. Amaq Angkol, lamun Amaq Angkol, kance angkeraos lalu jok kebon jok seber ao. Lalu. Ampurayan Gusti Patih, ie saq angen-angen kaji niki Gusti Patih. Mbuq makaq kancen dedue saq kepenggitan niki Gusti Patih, mbe saq Patih Togok, mbe saq lainan endah niki Gusti Patih Dawet. Togok masih di belakang. Inaq, selamet dateng Gusti Patih. Kaji selang santer ngoneq, kaji ngantos kerauhan pelungguh niki Gusti Patih. Tao leluase ape-ape si maraq sampi, Mbah. Ya Allah, sing anak nundeq ketaon, nundeq wah kirim surat, entaneq bar-bar maraq. Kamangkang nganyam sekeq sampi beratus. Nah, bujari nie doang teketuanan isiq Raden Panji niki Gusti Patih, ruan kerauhan pelungguh niki Gusti Patih daweg. Lamun maraq niki jaq Gusti Patih kaji ngiring langsung menghadap tipaq Raden Panji niki daweg Gusti Patih Togok. Silakan didapati Semar. Ampun, Gusti Panji. Akhirnya kamu kembali juga, Paman Patih Semar. Benar sekali, Gusti Pangeran Panji. Jadi, bagaimana dengan laporan yang kamu bawa dari Keling, Paman? Sebenarnya berat untuk dikatakan, Gusti. Akan tetapi, kita harus katakan, Kakang Patih. Silakan saja, Paman Patih. Begini, Panji. Di mana Ayahanda Prabumu saat ini lagi sakit keras. Ini berita yang hamba bawa. Apa? Ayahku sakit? Benar sekali, Gusti. Betul yang dia katakan, Togok? Nunas ampura Raden Mas Panji Anom. Apa yang dikatakan oleh Dinda Patih Semar benar. Lalu, terus? Ayahanda Gusti berpesan, beliau sangat-sangat, kami sudah menceritakan semua yang terjadi bersama dengan Kakang Patih Togok tentang pernikahan Gusti dengan Putri Cilinaya, tidak ada masalah. Bahkan beliau berpesan, "Kalau nanti kamu sudah menyampaikan pesanku ini," karena isi pesan itu, Gusti, Gusti Panji harus pergi berburu untuk mencarikan Ayahanda Prabunya Gusti seekor kijang putih. Hatinya itu yang akan menjadi obat. Oh, karena itu satu-satunya obat yang bisa menyembuhkan Ayahanda Gusti. Berarti mamiq pelungguh kenyeke laloq sungkan, bu, enggaq-enggaq neq jari tumpu, jari oat, medon niki, ate mayung poteq niki, Raden daweg maraq niki atur Gusti Patih Semar niki, Raden daweg. Ya, benar sekali, Gusti. Jadi, aku akan ke tengah hutan. Oh, sungkan sakit untuk gati laloq nenem mengambil obat hati menyangkang putih, Paman. Benar sekali, Gusti. Gusti harus pergi berburu lagi. Dan biarkan kami yang akan membawa Putri Cilinaya bersama Raden Margasih ke istana. Oh, gamaq baik. Karena Gusti Prabu juga menginginkan dan menginginkan Cilinaya bersama Margasih hidup di istana. Begitu pesannya. Baik, kalau memang begitu pesan Ayahanda Prabuku, aku akan segera untuk pergi berburu ke tengah hutan. Silakan Gusti pamit dulu dengan Gusti Cilinaya dan juga tentu dengan putra Gusti Margasih. Silakan. Benar. Silakan, Raden Mas Panji. Dinda. Istriku Cilinaya. Iya, ada apa, Kakang? Kamu dengar apa kata Paman Patih Semar? Iya, aku dengar. Nah, jadi sekarang aku mohon izin untuk pergi berburu untuk mencari obat untuk ayah kita, Dinda. Nah, sementara kamu akan kutitipkan ke Paman Patih Togok dan juga Semar. Nah, bagaimana, Dinda? Kamu akan mengizinkanku, Dinda? Masa-masa ini, aku tidak mau pisah sama Kakang Prabu. Aku pun juga begitu, Dinda. Aku tidak mau pisah dengan kamu, Dinda. Nah, tapi ini demi ayah kita, Dinda. Demi kesembuhan ayah kita, Dinda. Nah, jadi kamu harus merelakan kepergianku, Dinda. Tidak, Kakang. Bagaimana keadaan anak kita, Kakang, kalau Kakang pergi meninggalkan anak dan istrimu, Kakang? Kamu akan dibawa ke istana. Ke istana ayah kita, Dinda. Aku tidak mau, Kakang. Kamu harus mau, Lina. Ini demi kebaikan ayah kita. Tidak, Kakang. Kakang, aku tidak sanggup pisah sama Kakang. Kunti lilin. Sabar. Kunti. Hari putih. Kamu harus redakan aku, Dinda. Kunti sape? Kenapa lain lalu? Kunti sape? Ini susah lalu aneh baik jadi layu. Kunti sape? Lele longga. Sabar, ini naye sabar. Inaq ndeq araq, amaq ndeq araq. Ini lalu aneh. Lamun pilik, bulik susah. Dibulik susah. Apakah Kakang tidak kasihan melihat anak kita, Kakang? Kamu jaga anak kita baik-baik, Dinda. Ya, aku tidak sanggup. Sebentar aku akan kembali ke istana, Dinda. Sudah, Dinda. Saling kangen. Kamu bangun, Dinda. Togok. Dan juga kamu semua. Silakan. Aku akan segera berangkat untuk mencari hakim jaga putih. Bila pandana malik, ari dana malik. Selamat tinggal, Dinda. Sekarang aku sudah rela, Kakang. Anak marah. Kita, Kakang. Anak marah. Jarilah tembok. Anak marah. Terus, kita segera berangkat ke istana. Jarilah tembok. Teruskan, Dinda Patih Semar. Dinda. Begitu malang nasib anakku. Teruskan, Dinda, ya. Aku harus pergi dengan ayahnya. Aku merasa kesepian. Aku merasa sedih sekali melihat anakku tidak ada ayahnya. Terus, terus saja jalan. Bagaimana dengan Semar? Sebenarnya aku tidak tega ini, Kakak. Apalagi melihat ada bayi yang dia gendong itu. Dari lamun benih, leru cilinaye, ine cilinaye. Oh, anakku. Sekali kasih tahu anakku. Narukurus terang, kamu pikir, Raden Panji. Paman. Dinda Patih Semar, percuma juga. akan bersedih terus-menerus, Cilinaya. Paman, kenapa kita Paman. Di pantai, Paman? Paman, jangan kamu membela-bela, Paman. Diam dulu, Kakang Patih. Apa tadi kamu bilang? Kenapa kita ke tepi pantai, Paman? Oh, tadi kita lupa jalan rupanya, Kakang. Iya. Kenapa kita sampai di tepi pantai seperti ini? Renges julu, lelah lampaq wah ni. Iya, depan Tanjung Menangis ni. Benar sekali. Kita tidak salah jalan, Gusti Cilinaye. Akan tetapi, seperti yang dikatakan oleh ini Paman Icos, memang benar, kita cari angin segar dulu di sini. Biar nanti kita badan Cilinaya. Ya. Iya. Apa kena nangkan bedemak-demak maraq meni ah? Seneng dengan anak seni ah. Apa kamu tidak merasa sama sekali, Cilinaya? Tidak, aku tidak merasa apa-apa, Paman. Ini dari rasa apa-apa dengan di rumah merani kecerdas dengan aru. Anak seni. Kamu tidak pantas sebenarnya menikah sama Raden Mas Panji Anom. Eh, kamu diam. Kenapa, Paman? Kamu adalah perempuan jajar karang. Sedangkan Raden Mas Panji Anom adalah putra mahkota kerajaan. Jawab. Sangka gede bener. Jawab, kenapa kamu? Kenapa kamu berani menikah sama Raden Mas Panji? Itu sudah takdir, Paman. Kurang ajar. Kasihan, tapi kasih. Katakan takdir katanya. Bangun! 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 Ya! Jaga bayi itu. Aku sudah memperingatkan kamu juga supaya jangan mau menikah dengan Raden Mas Panji. Tapi kamunya yang bandel sebenarnya. Rupanya kamu sangat mencintai Panji, bukan? Hah? Iya. Aku menikah dengannya karena aku mencintai dia. Cinta! Sebentar dulu, Kakang. Buka semua yang ada di kepalanya itu. Cepat, Icos, buka itu! Cepat, cepat buka dia. Paman, apa salahku, Paman? Salahnya kamu menikah dengan Raden Panji. Itu salahnya. Aku mencintai dia, Paman. Aku yang kena getahnya dengan kakangku Togok. Aku dimaki-maki di istana, dipukul. Sekarang kamu yang akan menerima akibat itu lagi. Paman, dulu dengan sama aku, Paman. Angkat itu. Sudah berkali-kali. Cepat, Icos. Sudah berkali-kali saya bilang sama kamu, Cilinaya. Itu juga kamu nekat nikah sama Raden Mas Panji. Sekarang gini dah. Inilah akibatmu. Kamu harus menanggung segala akibatnya. Lambat sekali, ya. Nila Semar. Angkat dia. Sebentar, Kakang. Kita jangan membunuh dia dengan cepat. Kita bunuh secara perlahan-lahan. Kita siksa dulu. Paman. Jangan menyiksa aku seperti ini, Paman. Rasanya aku sudah sakit. Ibu. Bangun, kau bangun. Kasih bangun dia. Tidak sebab. Balaq duit mati. Idup menane. Udah, Paman. Silakan Nila Semar angkat dia. Kita buang di danau sana. Aduh, betul kita itu ya. Udah, hebat tuh. Sekarang kita cari Raden Margasi. Sekarang kalau memang Cilinaya sudah kita buang di sini, Paman. Dinda Semar. Sekarang maq kita apa-apaan Raden Mas Gasing, Dinda Semar. Bagus. Kemudian kita akan lemparkan ke hanyut kisah. Bagus. Kalau begitu silakan kita ambilkan Kiai Kotak. Kembung, kamu bawa Cilinaya ke sini, dia sudah pingsan. Cepat. Ini. Depan lagi nih, Kakang. Ke depan lagi, dorong saja ke depan. Kakang, ke sini, Kakang. Nah, kita masukkan dia ke sini. Benar apa yang dikatakan Dinda Semar. Ini kan untuk meninggalkan jejak. Kalau udah masuk di sini, lalu kita hanyutkan ke tengah laut sana. Kan tidak ada orang yang bisa menolongnya. Benar. Dan Raden Panji tidak akan tahu kalau kita yang membunuhnya. Kalau begitu, angkat Cilinaya. Mana sih? Iya. Cepat. Enak lo bareh. Kamu jangan bantu cepat. Ya, kok salah kok jadi bagian kembe pura-pura. Kurang ajar kamu. No lewat bareh no. Kamu kurang ajar ini. Nah, 10. Anak bakso aku enak aja, bareh Indonesia bareh. Salah itu, goblok. Angkat, angkat ke tepi, ke tepi lagi. Ayo angkat. No, sedih sisi, no, no, no. Cepat, cepat, cepat. Anaknya mana? Anaknya mana? Anaknya Margasih mana? Kamu sudah tahu? Baik, yang penting kamu sudah taruh anaknya juga di sini, ya. Kita hanyutkan ke sungai itu. Kok berat sekali nih, Kang? Bisa berapa? Dua, tiga. Bagaimana? Sana, sana. Ya. Ayo, Paman. Laksanakan, saya sudah rasa capek, Paman. Tapi jangan biarkan begini Cilinayanya, Paman. Nanti kalau Raden Mas Panji tahu, Paman. Sekarang angkat. Kita masukkan ke sini, Bang. Baik. Puter, puter, Paman. Nah, sekarang ini sudah diranting. Kita dorong lagi ke tepi sungai itu. Eh, sungai. Ke tepi laut itu, Paman, lagi dorong. Nah, sudah kan, biarkan dia hanyut. Paman, lagi sekali, lagi sekali. Hei, hei, hei. kali kepalaku akan. Paman! Paman! Coba tolong aku, Paman. Aku sama Dinda Semari, Paman. Kamu di mana, Kakak? Tolong! Di mana, Togok? Lah! Kenapa tiba-tiba penglihatan kita tidak bisa melihat? Aku pun tidak tahu, Dinda Semari. Kedung dulu, Kakak, mari. Paman! Paman! Ya, Paman. Aku tidak bisa melihat ini. Tidak bisa lihat ini, Paman. Tidak masih sehat walafiat. Pertanda apa ini, Kakak? Paman, Paman, kamu di mana, Paman? Jos! Jos, kamu di mana? Bilin nembe oleh ije. Ojok-ojok berangkat lalo. Nenek jeler tahu naga keping. Ini ada apa ini? Pertanda apa ini? Paman, coba kamu dekat sini, Paman. Di mana? Tanda batur, yang oleh aku. Ini paling gemes one nu. Aduh, aneh-aneh nih. Ah, kocok dirimu. Kakang Togok. Aku di sini, Kakang. Aku di Ayo kita pergi dari sini, Kakang. Cepat. Cepat kita tinggalkan tempat ini. Minta ampun, beribu ampun. Inggih, Inaq Amaq, semeton jari senamian. Wantah sampun niki bau tiang iring pelungguh sareng sami dalam cerita Cilinaya niki nggih, karena sudah mendekati waktu subuh. Ampura nggih, kurang lebih sekian dan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ini masih harus seberek nih. Seberek doang nih. Seberek doang nih. Iya, pada pegawean. Liker-liker ya, nah. Soal sampai subuh. Lapah. Lapah. Ulek baju ulek dada. Paman Baktum, angkat lu lewat kakar pundi, Paman Baktum. Hah? Ini ya paman baru nih. Aming, Aming, wan pasangan Sokaraja kan baru. Hah? Eh, Paman Maktum. Mantap bener. Kalau ruan tua satu tampan deh. Enggak, konyol, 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 konyol. Boleh, no, ada, ada. Apa dok ni? Apa dok ni aran? Desa Baru. Apa? Desa Baru. Desa Baru. Bangi Timu. Oh. Oh, dulu lah. Stop. Stop sudah. Mau azan. Wah, ngebang terakhir. Di mana, Bang? Oh, pengantin dari sini. Oh, iya, pengantin no nih. Iya, Bang. Burung jadi pengantin burung, pengantin bayi. Apa yang kanca merariq, Nur Ahmad? Hah? Apa kanca merariq, Nur? Dengan nine, no. Oh, barang kayak anu. Stop.